Tonight, it's not that easy for me and my children because Lopua, he never said that he was sick. I was talking the last time. Me and him was going to his cousin funeral, and then on Sunday night, and then around 7:30, my daughter gave me a ring and text, and I received a text from her to answer the phone. A hospital was ringing up for him. So we go outside, and the doctor ring up, and they say, it's a good news that he have someone that he donate his heart for him. So Lon told me he's happy to go for it. And then only one word that he told me, and I didn't want to hear that. He told me, I can continue on with our children without him. And I don't want to hear that. And then we go home. I know you guys iPads. That is the invoice time. I didn't know anything to do. Even my children, even Masi and Paula. Sometimes they didn't listen to him because they always think, no, never leave them. So he come and sit on the table on Sunday night and doing the invoice. I tell Masi and Simon to go and sit with him and see what he is doing. After that, he grabbed us all of the children. He tell us, say sorry if he was doing anything wrong. Sometimes he yelling at them, sometimes he smack them, but only for their own good. But we never know this is our last time with him. After that, we say our family prayer, and then we leave to the hospital, me and him and my older daughter. On Saturday morning, around 1 o'clock, when I come back home, I can remind of the time when I take him to his appointment. He always told me, "Can I look at the people that they're laying down and get ready for their, in the machine, you know, they put him on a sleep?" He told me, "I like the way they are sleeping, because when I go there and I sleep, I don't wanna hear you crying around, especially our children, as they are very young." I have six oldest. My last four, the little one, they are the one that Lord always worry about them. But luckily, my two oldest, they already graduated from the Auckland University, and they have a good job. But Mercy and my next son, they are the one, and my third one, they are the one that help them to do his job. But I always told him, can he teach them? Can he give them his knowledge and his technique so they can learn? But no, never, never liked it. He wanted to do everything. He didn't want to leave it to the kids. So, Shannon and Chris, I always hear your names. Lord will say, the people that help him to help our family. I say thank you all for your support for our family. And I mostly welcome you all for tonight. Whatever time that you wanna leave, that's fine. But we gonna finish around 12 o'clock tonight. And then me and the family and the kids, we're gonna stay here until the service tomorrow at 8 o'clock. And then we go to Manukau Memorial Services Garden for his burial at the cemetery. I think that's all for you, Apex. And I hear there's another country, there's a Palms Interiors. That's all I hear. Because sometimes he didn't want me to know anything. I know the last time that I didn't see Chris, but the last one that we go to Kaitoa. But you know, Apex, I think this is the time that I spend a lot of time with him. He traveling, stay in the motel, stay in the hotel when we go around. But I know this is the way we are. We never know what's gonna happen tomorrow. So I was thinking it's better to enjoy our life because you never know what's gonna happen. Thank you all. On behalf of Apex, past and present, I'd like to give my condolences to Lo's family. He was an amazing man, really, really good to deal with. Always so calm. But yes, dealt with him for a number of years, and I think it took me about 4 years to be able to spell his name correctly. I always used to text back to him, Low, L-O-W. no matter how many times he reminded me not to how it's spelled properly. I'm very, very sorry this has happened to your dad, cousin. I hope his legacy lives on. Hi. We're part of the Apex family, and Lo has worked with our company for a really long time. This is a really huge loss to all of us, as I'm sure it is to all of the family. Your lovely wife and your children, aunties, uncles, and the extended church family. We're really broken. We didn't know that Lo was sick, and Lo being Lo, as you said before, he was a hard-working man. He worked really hard, and he had an incredible team who has worked with us for years and years, who we just adore, and obviously we still want to have them as part of our family. I was in the office, and Lo was an absolute gentleman to me. I had to deal with him week in, week out, with his invoices and everything else that came with it. And yeah, there was never a bad word. He was always very polite, always caring, always said thank you, always wished us a happy day, always came to work with a smile on his face. He came to all our Christmas parties with all of the boys. And we used to love it when the vans used to roll in and we were like, "Here's Lo and his boys, ready to have some fun." And he was always fun, but he definitely looked after all of his team. And yeah, it's a real shock to all of us. And we just want you to know that our heart goes out to you. We're really deeply saddened by the loss of him. And yeah, we totally just wanted to show our respect, and we're very sorry. My name is Shannon. From Apex. I think I'll probably text Lo probably two times a day for probably 8 years, I reckon. Lo was a great person, great worker, and always great to deal with, and always really respectful. Just, I don't know anyone else that showed me more respect than Lo did. I don't really know what to say. Do you want to plan to say anything? All I can say, so sorry that he's gone. And we Vika. Hey guys, I'm part of the Apex family as well. I'm a contractor to Apex, much like Lo. I met Lo for the first time 7, 8 years ago, and very hard working, lovely man. And he's brought up some beautiful boys as well into the game. And we're gonna miss you, brother. You boys ever need a hand with anything, just let me know. I'm there for you boys, 'cause he's brought up some lovely, lovely sons and daughters. Lo's wife, I'm very sorry. Yeah. We're gonna miss you, Lo. Thank you. Interiors, two companies that my dad worked for for a very long time. And I'm the oldest daughter, and just on behalf of my family, I really do want to thank you all for coming. And just, yeah, just thank you so much for coming and just, you know, my dad worked for you guys for a very long time, and I mean, it's all a very, you know, very big shock to us. And just to have you guys present means a lot. And yeah, just thank you for supporting my dad throughout the years. It's gonna be weird not seeing him in his, you know, his cap and his boots, waking up early in the morning to head off to work. Not hearing him talking about work or meeting up with Ethan or Sam. I swear my dad's always on the phone talking about work. So it feels weird, you know, not to come home and see him sitting at the table doing his work stuff. And yeah, just thank you all so much for coming. Hiva, 545 himi. 545, ʻOku fakamolemole ʻo meʻa pē ʻi hoʻomou meʻa. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ivi sia, kei Sātai pē ʻa Sātai, ʻe kiliva ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi he tangata ke tangi pē mo toe, he ʻoku ne ʻuʻukuma mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he houa, ʻe hoko ai e malu. ʻE huanoa ki taua, kuo ta maʻu ʻi langi, siʻata paletuʻa ke ta falala. Kae taau ke ta hanu he fakatuʻakovi, ʻikai tō ha manu, kae te ne ʻafioʻi. ʻOku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao. Meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe. Kae huanoa ki taua ʻene fakapele. Nima veesi pea ko e fakaʻosi. Neongo pē maumau he taʻu he ngoueʻanga. Mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei Sātai pē ʻa Sātai, te kiliva ia. fāmili. Ko ia ʻa e ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Kolose. Vahe 3, veesi ʻuluaki ki he 6. Kolose vahe 3, te u kamata lau ia mei hono ʻuluaki ʻo tuku ki hono ono. Pea kapau leva naʻe kaungā fokotuʻu kimoutolu mo Kalaisi, pea ngāue ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻa e potu ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi ʻene ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Ka huʻu hoʻomou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻo ʻikai ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻi māmani, he kuo mou pekia. Pea ko hoʻomou moʻui ʻoku fufū fakataha mo Kalaisi ʻi he ʻOtua. Pea ka ʻiloange ʻe fakahā mai ʻe Kalaisi, ʻa ia ko ʻetau moʻui, pea ʻe toki fakahā ʻa kimoutolu foki fakataha mo ia ʻi he langilangiʻia. Ko ia, mou ʻai ke mou mate leva homou ngaahi kupu ʻi māmani. Ko e feʻauaki, angaʻuli, havala, holi pango, kae ʻumaʻā ʻa e manumanu, ʻa ia ko e tauhi ʻaitoli tofu pē ia. He ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko mei ai ʻa e houhau ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. 541 e himi. 541. ʻE hoku kaungā mamakia, kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni. Mou fakangalongalo siʻi ʻa e kovi he moʻui ni, ʻo hanga ki langi. Ko e toafa tangi ē, masiva ʻi he fiemālie, ʻi he fonu ʻi he fia. Mou fakasio atu muʻa, ʻe ʻoku kite ʻa e moʻunga, ko e mālōlō ia. Kaungā mamahi mo e hau. Ka ʻosi leva ʻetau tau, te tau fuʻu fiefia. Te tau ʻi hono tafaʻaki ʻi he taloni ʻo e langi, ʻo kaungā hau mo ia. Ko e tui, ʻe tau lava. ʻA e tui mo e faʻa kātaki. Ko e mafu ia. Kau fua kolosi pē ki ai, ʻenau kalauni kuo pau, ʻoiau, ʻa e fiefia. atu Tokomaʻaki mā ʻApihala, pea mo e faʻahi ʻa e faʻē. Fakatapu atu ʻia Maʻufonua mā Sakeasi, mo e fāmili ʻo e uitou. Fakatapu ki he faʻuʻeiki ʻo e pekia. Fakatapu atu ki he uitou. Pea mo e kiʻi fānau paea. Fakatapu atu ki he ongo faʻahi fāmili. Fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, kae ʻumaʻā e kau faifekau, pea mo haʻa faifekau. Fakatapu ki he setuata lahi, kae ʻumaʻā e kau setuata. Talaʻofa ki he fakatapu, telia naʻa kuo monūʻia ha fakatapu. Ka ʻoku ou kole fakamolemole, tuku muʻa ke u hūfanga ʻi he kolosi fakalava ʻo Kalaisi ke te malu atu ai. He ko e tangata pē, ko e meʻa pē ʻoku tōnounou. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke u fakamonū hoku koloa kuo tō moʻoku ʻi he houa ko eni. Pea mei he tangataʻeiki setuata lahi ʻo e siasi kae ʻumaʻā e kau setuata. Ko e motuʻa ni foki ia, ko e motuʻa kuo ʻosi expire. Ko e motuʻa setuata mālōlō eni. Ka ʻoku fiemaʻu pē he tangata setuata lahi ke tātānaki e kau setuata ʻo e siasi, ke mau fai e fakafāmili ko eni ke fakamonū e faingamālie kuo ʻomi meiate kimautolu ʻe he fāmili ke ʻo mautolu ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. Pea ke mau fai ha lea māvae ki homau kaungā setuata, ʻa eni ʻoku toka ʻi he ʻaho ni ʻi he fakatōliʻa, koeʻuhi pē ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Lopua Falevai foki, naʻa ne toki poaki pē, pea mei hono lakanga ko e setuata fale ia, ʻi he fili lakanga ʻo Tīsema ʻo fononga mai ki he taʻu ko eni. Pea ko ia ai ʻoku ʻomi ai ʻe he siasi e faingamālie ko eni mo e kau setuata naʻe kaungā ngāue fakataha, pe kaungā kauaka ʻi he fononga pea mo e ngāue ʻo e Malaʻe Tahi Kāleli, ʻoku makatuʻunga ʻemau ʻasi heni. ʻOku hā foʻou maʻu pē foki ʻi homau fungavaka ʻo e Siasi Fakatahataha ke ʻasi e kau setuata ʻi muʻa ʻi ha failotu putu. Ka ko e ʻuhinga ʻoku mau ʻasi ʻi he pō ni, ko e ʻuhinga ko e toka ʻa e ʻeikivaka. He ko homau fatongia pē ke mau nofo pē pea mei loki mīsini ʻo fai pē ʻa e fakalolo ʻo e ngāue kae teke langi ʻe he kau tangataʻeiki faifekau. Ka ʻi he ʻaho ni Lopua, ʻoku ke toka, ke meʻa ʻi ho meʻaʻanga, ka ke fakaʻatā kimautolu ho kaungā sevāniti, ke mau tuʻu ʻo fai fatongia. Pea ko e fai fatongia ʻo e efiafi ni, ko e fai fatongia pē ʻa e mātuʻa setuata. ʻE toki fakakakato atu ʻe he kau tangataʻeiki faifekau ʻa e fakakakato ʻo e ʻaho ko eni pea mo hono fakamaau. Kae tuku muʻa ke fai ha poupou, pea mei he folofola ko eni, ke fai ʻaki ha fakalotolahi, pea mo kei fakamāʻopoʻopo ʻa kitautolu fāmili fakataha pea mo e siasi. ʻI he folofola ʻo e ʻaho ko eni, naʻe ʻikai ke faingataʻa ke toʻo e potu folofola ko eni, pea ʻoku makatuʻunga pē eni pea mei he talanoa fakamuimui ko ē naʻa ku fai pea mo Lopua. ʻI Maʻasi, ʻo e uike hono tolu ʻo Maʻasi, naʻa ma talanoa fakamuimui ai pea mo e tokoua ko eni ʻi hoku matafale. Ne u nofo pē ʻi hoku kiʻi fale masiva, ʻoku ou fanongo ki he tukituki he matapā. Pea u fakaava hake, ʻoku ou ʻohovale ʻeku sio ko Lopua ʻoku tuʻu ange. Ko e hā ʻoku ke ʻasi ai? Talamai ʻe Lōkua, ʻoku ou haʻu ke ʻoatu hoku kiʻi sēniti. ʻO talaange, masiʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ne u ʻā hake pē, talamai ʻe Lōkua, ne u ʻā hake ʻo ʻilo mai he kiʻi fānau, ko e kato kumala naʻe tuʻu ange he matapā, kuo u ʻosi ʻilo pē ko koe naʻa ke ʻomai. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou afe mai heni, ke ʻoatu hoku kiʻi sēniti. ʻOku ou talaange, mālō ʻaupito. Ka ko e kiʻi kumala ia ko eni fō kovi. Pea ʻoku ʻikai ke feʻunga ia ke fakatau. Ko e kiʻi foʻi kumala pē ke ke haʻu ki ai. Talamai, ʻikai, te u haʻu pē mo haʻu ʻo sio mai kiate koe. Pea ma feʻiloaki ai. Pea u pehē, ʻoku ke fēfē? Talamai ʻe he tangata, ʻe Uho, ʻalu pē taimi mo ʻeku ongoʻi kuo holo hoku mafu, hangē ko ia ʻoku ta faʻa talanoa ki ai kimuʻa. Ka ʻoku ke fēfē koe? ʻOku ou talaange, mālō pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ke u toe moʻui ai mei he ʻaho ki he ʻaho. He ko e motuʻa mahamahaki mo au. Pea ko e lea eni ʻa e tangata pea tafoki mai. Uho, fakatauange pē ke ʻi ai ha ʻaho te ta mate. Ka ʻi ai toʻo ai ʻa e veesi ko eni, ko ʻeku manatu ki he talanoa fakamuimui. Ko ʻene lea fakaʻosi ia kiate au, koloa pē ke ʻi ai ha ʻaho kuo hoko mai e pule ʻa e ʻOtua kiate kitaua, pea ta ō ki langi. Pea tafoki ia heka ke ne meʻa ē. Pea u tuʻu pē ʻo mou sio atu, pea holomui pea u taʻataʻalo atu. Pea ko e ma fesiofaki fakaʻosi. ʻE kāinga Kalisitiane, makatuʻunga ai ʻeku toʻo e folofola ko eni ʻo ʻomi ke fai ai ha kiʻi poupou mo kimoutolu. He koeʻuhi he naʻe taʻu ʻe 10 tupu ʻa e fononga mai e tamaioʻeiki ko eni, pea mo e faingataʻa fakasino ko eni. Pea ka naʻe fai pē ʻa ʻene fononga pea mo ʻene faingataʻaʻia, ka naʻe toka pē ʻa ʻene moʻui ko langi hono ʻapi. ʻO fakatatau ki he folofola ʻo e ʻaho ni. Pea kapau leva naʻe fokotuʻu kimoutolu pea mo Kalaisi, pea mou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. Mou ngāue ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. Ka naʻe fai holo pē ʻene fononga ʻi māmani. Pea ne ʻilo pē ko hono faingataʻaʻiaʻanga, ko hono mafu ʻoku ʻalu pē taimi mo e holo hono peseti mālohi ki lalo. Pea naʻe ʻilo pē ʻe Lōpua, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe tuʻu ai. Pea ko ʻene ngāue ko ē naʻe fai, ko ʻene tulituli holo pē ke ngāueʻi ʻa ʻolunga. ʻIkai ke tokanga ia ki māmani. Ko ʻene ngāue kotoa pē naʻe fai, ko ʻene tulituli pē, mo ʻene ngāueʻi pē, mo ʻene teke pē ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻi ʻolunga. Tā naʻe fononga holo pē mo ʻene naʻunaʻu, ka ʻi ai ha ʻaho ʻe hoko mai ai ha ʻaho pehē ni ki heʻene moʻui ko langi. ʻI he kamata ʻa e tohi ko eni ʻa Paula ki he kāinga Kolose, ko e tohi melino pē mei he kamata. Ko e tohi ʻofa, ko ʻene tohi pōpoaki, ko ʻene tohi fakalotolahi. Pea ne tala kiate ia ʻa e anga ʻo ʻene ngāue ʻoku fai, ko ʻene lotu pē, pea mo hūfaki ʻa e siasi ke tupulekina. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha matavaivai ʻe ʻuhinga ai haʻane ngaahiʻi, pe ko haʻane tafuluʻi ʻi heʻene tohi, ka ko ʻene tohi naʻe fai ki he kāinga Kolose, ko ʻene tohi melino pē, pea mo e fakalotolahi. Pea mo e fakamanatu ki he kāinga Kolose, naʻe pekia ʻa Kalaisi, pea naʻa tau kaungā pekia ai mo kitautolu. Ka ko e meʻa ia ʻoku mālie kāinga. Ko Kalaisi pē naʻe pekia ʻo tuku he kolosi. Ka ʻoku fakalea ʻe he ʻaposetolo, naʻe kaungā pekia ʻa kitautolu. Ka ʻi he veesi ʻo e ʻaho ni, tala mai kuo tau kaungā toetuʻu. Pea ʻoku ʻuhinga ia, naʻe pekia ʻa Kalaisi maʻa kitautolu. Pea kapau naʻe pekia ʻa Kalaisi maʻa ʻetau ngaahi angahala, pea tā naʻa tau pekia kotoa, ʻoku ʻuhinga ia ke tanu ai ʻetau angahala. Ka ko e folofola ko eni ʻo e ʻaho ni, tau kaungā toetuʻu. ʻE toetuʻu pē ʻa Sīsū he ko ia naʻe pekia. Talamai ʻe Sīsū, kaungā toetuʻu pea mo kimoutolu. ʻA ia ʻoku tau toetuʻu, kuo ʻosi e angahala hono tuku ki mui hono fakamolemole. Ka ko ʻetau tuʻu he ʻaho ni, kuo tau toetuʻu pea mo e moʻui foʻou. ʻO kamata foʻou ʻa ʻetau moʻui pea mo Kalaisi. Pea talamai, pekia Kalaisi ia pea ʻalu leva ia ki he langi. ʻAlu ʻo ʻafio ʻi he taloni langilangiʻia ʻo ʻene Tamai. Pea talamai leva ʻe he tohi ko ē ki he kāinga Kolose, mou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. Mou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. He ko Sīsū ʻoku ne ʻafio ʻi he taloni ʻo ʻene Tamai ʻi ʻolunga. Pea tā ko e meʻa ia ʻoku uki ai kitautolu. Ke fai holo pē ʻetau ngāue, fai holo pē ʻetau fononga, fai pē ʻetau lotu, mo tau teuteu pē ʻetau moʻui, koeʻuhi ko e ʻapi ko ē ʻi ʻolunga. Talamai ʻio ko e ʻapi langilangiʻia. Ko ia ko ē te ne fai pea mo tauhi e ngaahi meʻa ʻi ʻolunga, ʻe kaungā langilangiʻia pea mo Kalaisi. Kaungā langilangiʻia mo Kalaisi ʻi he ʻapi ʻoku ne teu maʻa. Pea ko ia ʻe kāinga, ʻa e uki pea mo e fakalotolahi maʻa kimoutolu fāmili, maʻa kimautolu siasi, tau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. Talamai leva ʻe Paula, ʻoua ʻe faʻa tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo māmani. Talamai, tau tāmateʻi ʻa e ngaahi ongoʻanga ʻo e kakano kotoa pē. ʻA e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne fakaangahalaʻi kimautolu, pea tau fakahouhauʻi ai ʻa e ʻOtua, pea ʻikai ai ke tau lava ke tau aʻu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tamaioʻeiki ko eni, kau ange ki he siasi, taimi ʻo Tānaki-Kolo naʻe kau ai. Pea kuo ʻosi taʻu lahi ʻene kau ki he siasi. Pea ko e fuofua taimi ko ē naʻe kau ange ai ki he siasi, ʻuluaki talanoa pē mo e tokotaha ko eni, pea ʻiloʻi ai pē hono natula. Ko e tangata angalelei lahi. Ko e tangata ʻulutukua. Ko e tangata ʻoku loto fakamolemole ʻa ʻene moʻui. Ko e tangata ʻofa. Ko e tangata foaki. Pea naʻa mau fanongo pē foki ʻi he faifekau ʻene talaloto ʻi he teke atu ʻo e tamaioʻeiki ke teu hono tafaʻaki, toe tuʻu mai tangataʻeiki kia Veiongo. Ke feinga mai kia Veiongo ke ʻange ha sēniti ʻa e faifekau, kae toki ʻalu ia ke fai hono faitoʻo. Ko e teu ē ke folau pea mo hiki, ʻoku kei fai pē ʻa ʻene fai ʻa ʻene ngāueʻi hono sea ʻi ʻolunga. Teke pē ʻa e fatongia mo tala pē kia Veiongo. Ko e ngāue ke fai, ʻave sēniti ʻa e faifekau. Ka ko kimautolu ko eni, ʻoku mau talaloto mo koe. Ko e kiʻi kato ko eni, ʻoku faʻo maʻu pē mei he fakauike ua mo e taimi ʻoku vilo ai vahe koe. Haʻu pē mo motu ʻa e sēniti. Faʻo mo e taimi ma talanoa ko tala ʻe Lopua. Ko e kiʻi mā au faʻa tuʻu ko ē, haʻu mono pē he kakai ko tele ʻo lau ia koe, ke ke haʻu ko mono sēniti mai ka au. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ka mai Lopua. ʻOku ke ʻilo, ko e meʻa ʻoku ou ʻalu atu ai ʻo ʻofa kiate koe, ko e ʻuhinga he ko e uitou koe. Pea ko ʻeku feinga ʻaku ke muimui ofi au ki he fekau ʻa Sīsū he folofola. Ke u ʻofa ki he kau tamai mate, pea u ʻofa ki he kau uitou. Pea ko e meʻa ʻoku ou faʻa ʻalu atu ai, naʻe ʻikai ke u faʻa mono sēniti au ʻo katoa e taimi ko ē naʻe moʻui ai ʻa Lolohe. Ka ko e taimi ko ē ʻoku mālōlō ai, pea te u ʻalu atu leva ʻo ʻoatu maʻu pē haʻo sēniti, he ko Lolohe naʻe ngāue tauhi ko ē, ʻoku ʻikai haʻo sēniti au taimi. Pea u taimi siʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki, he ko e folofola pē ia ʻa Paula kia Tīmote. ʻOua ʻe fuʻifuʻi e laumālie. Ka ʻoku ʻi ai ha loto ʻoku langa ʻi he laumālie ke ne fai ha ʻofa. ʻOua ʻe taʻofi, ʻoua ʻe tekeʻi, pea ʻoua ʻe fuʻifuʻi. Ka ko ʻene ngāue ʻana ʻoku fai, ʻoku makatuʻunga ia koeʻuhi ko e folofola. He fononga pē ia ʻi māmani, mo hono faingataʻaʻia fakaesino, ka ʻoku sio ia ʻi hono ʻapi. ʻO fakafetaʻi. Lopua. ʻIkai ke ngalo ia ʻoku lea ko ia. Ke tali ai. Ko koe eni ke muʻomuʻa. Ka ko au eni, ʻe fai ai pē fononga, ʻe taulaki ki he feituʻu ko ena. Pea ʻoku fai ai e pole taki. ʻE fai ai pea mo e ngalengalē ʻo e moʻui. Neongo e tō mo kumi he fononga. Ka ko e taumuʻa fononga pē ʻa e Kalisitiane. Ko e taumuʻa pē ki he ngaahi meʻa ʻolunga. ʻIo, ko e ngaahi veve ʻo māmani, ko e meʻa pē ia ʻoku fai. He ko e meʻa ia pē ia ʻoku fai atu hotau ngaahi fatongia ʻi māmani. Ka ko e ʻikai ko e meʻa ia ke tuku hotau loto mo hotau ʻatamai. Ko e meʻa pē ia. Ko e meʻa pē ia ke fai ʻaki e fatongia. Ka ko e loto mo e laumālie ʻoku talamai ia ʻe he folofola, ʻikai, tuku ia. Tuku pē hoʻo tokanga ki he ngaahi meʻa ʻolunga. ʻA e ngaahi meʻa ko ē ʻe hōifua ai ʻa e ʻOtua kiate koe. Ka ke tāmateʻi ʻa e ngaahi holi kovi kotoa pē ʻa e kakano, pea mo e ngaahi kupu kotoa pē. ʻA e tangata ko Loutua. ʻI heʻeku sio ʻaku ko e tauhi au, naʻe taimi lahi naʻa ku tauhi sipi ʻia Loutua. Tangata ʻofa ia hono mali. ʻOku ʻikai ko ha taha ia naʻa ne toe ʻai ha ua ʻo Veiongo. Naʻe nofo pē ia ʻo fakaongo ko e lea kotoa pē ʻa Veiongo. Neongo ko e hā hono loto, ʻe ʻikai ke fai ia, fai pē loto ʻo Veiongo. Pea, ʻaho ʻe taha naʻe fanongo mai pē ʻa Veiongo mo au ʻi he tapa ʻo e falelotu, fai ʻema talanoa. He ko e konga lahi ko ʻema talanoa, te ma afe pē ʻo fakaʻosi ko ʻema talanoa ko ʻema faingataʻaʻiaʻanga. Ko e hā ha meʻa te ma fai, ko ʻema faingataʻaʻiaʻanga. Pea ʻoku pehē ʻe Tamai, fakatamai Veiongo, ʻoku ou fāsiʻi. Ka ʻoku ou talaange, ko hoku sino, ʻoku ou ongo. Ko e meʻa moʻoni eni ʻoku ou tala atu kia Veiongo. Ka ʻoku ou tui ko e ʻaho ni ʻoku tau ka Veiongo sio. Tā ʻoku moʻoni. Ko e meʻa ko ē naʻa ne toutou talanoa, ko e meʻa ko ē naʻa ne toutou teke ʻi ho loto fale, ko e moʻoni. ʻE taimi nounou pē fononga ia. Pea ʻalu ia. ʻIo, ʻoku ʻalu ʻa e sipi ʻi he ʻapi ko teuteu. Ngaahi malanga foki he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi malanga ʻo fakaʻilonga ʻoku nau hanga ʻo taaʻi ha pehē ha faifekau ko ʻene sipi ʻoku ʻalu ki hēvani. Ka ko e ʻuhinga ko e fanga sipi, ʻoku ʻi ai e mafai ʻi hono tauhi, ke ne ʻilo ko ʻene sipi ko e sipi fēfē. Ko e sipi fēfē. Pea ʻe tala mei ai e fakafuofua ʻa e tauhi ʻi he tōʻonga pea mo e ʻulungaanga ʻo ʻene sipi. Kapau ko e sipi pē ia naʻe ʻulungaanga fakalotolahi, mo ne fai e meʻa kotoa pē ʻo tulituli fua ki he ngaahi fekau ʻa Sīsū, pea ʻe pehē hala nai ka pehē he tauhi, ko ʻene sipi ʻana ʻoku ʻalu ki hēvani. He naʻe talaange ʻe Sīsū kia Pita, Saimone Pita, ʻoku ke ʻofa kiate au? Talaange ʻe Saimone Pita, ʻio Sīsū, ʻoku ou ʻofa kiate koe. Ka ʻoku ke ʻofa kiate au, fafanga e fanga lami. Ne toe ʻeke hono ua, Saimone Pita, ʻoku ke ʻofa kiate au? Tali ʻe Saimone, ʻio. Tali, tauhi ʻeku fanga sipi. Ko e fanga lami, ʻoku ʻikai ke fānau iiki, ia mou lave ʻe moutolu ia. Ko e fanga sipi, ʻoku ʻikai ke fanga sipi lalahi ʻi he tākanga. ʻOku mahuʻinga hono tauhi ʻe he tauhi ʻa e tākanga. Naʻe afe ange e tamaioʻeiki, teʻeki ai ke ne malanga. Ka ko ʻene tōʻonga ko ē heʻemau fononga, ʻoku makehe ia meia mautolu kau malanga. Ko mautolu ko ē kau malanga ʻe talanoa ia ʻo ʻalu ki he meʻa noa ia ʻe talanoa. Ko e tangata ia fakalongolongo pē ia, ʻoku toki lea pē ia he meʻa mahuʻinga. ʻOku ʻikai ke pehē ko ha tangata naʻe ngāue noa ia. Ko hono ʻulungaanga pea mo ʻene tōʻonga ʻi he feohi, naʻe ʻosi fakalotolahi pē ai. Pea ko e kiʻi hingoa ko eni naʻa ne ngāue maʻu pē ui homau kava. Pea u fakakaukau foki te ne ʻai mau kiʻi hingoa mei Haʻapai. Talaange ʻe he tangata kia, kātaki ui pē au ia ko Tokomaʻata. Pea fū maʻu pē tangata he Tokomaʻata. Pea u fakamatala ange ki ai. Au tupu ʻi Vainī mo au. ʻO ma feʻiloaki ai, ko ma mei Vainī ʻe ma fai. Pea u tā, naʻa ku fanongo he motuʻa, naʻa ne talanoa ki he Tokomaʻata. Toko ua ko e toko maʻata, ko e motuʻa naʻa ne ngāue fatongia ko e toutai kia Maʻafu, pea mo tauhi ʻa e tāʻanga pie, ʻoku ʻi ai pē foki e ʻū fanga ʻi Vainī, ʻa e tāʻanga pie pea mo ongo kie, pea naʻe fai fetongi kie ko ē mei ongo Haʻamoa ʻi Vainī. Pea ko e toko holo ʻe he motuʻa ʻene kiʻi pōpao, heʻene fai fatongia ki he tauhi ʻo ʻene kie, pea mo ʻene toutai. Pea faifai ʻo ne ʻova atu ʻene ʻalu, ʻene kiʻi toutai ʻi Talafoʻou ʻo sio atu ki tuʻa, ʻoku tau mai e vaka ia hangē ha kiʻi vaka lā manuao. Naʻe fie ʻilo ko e motuʻa naʻe toko atu ki ai hono vaka. ʻO ne ʻalu atu ʻo ʻilo tā ko e ongo pālangi. Ka ʻoku tuhutuhu pē ongo pālangi, ko e foki te foki ʻilo e lea fakapālangi. ʻO mahino ki he toko maʻata, ko e ʻuhinga atu ʻa e pālangi, ʻoku na haʻu mo e lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea mou ʻilo pē ʻa e kau misinale, ʻoku ui kinautolu ko e kau maʻata, he kuo pau ke nau mate kinautolu ʻi he tui pea mo e ngāue ʻoku nau fai. Ko ia naʻe hanga ʻe he toko maʻata ʻo fakahifo mai ʻa e ongo pālangi, ʻo ne toko mai pē hono kiʻi pōpao, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fohi ke ʻaʻalo, ka ko e naʻe toko ʻaki pē fuʻu ʻakau. Pea naʻe fakanofo ai hono hingoa ko Tokomaʻata. Ko ʻene ʻomi ʻa e ongo maʻata ʻo tuku mai ki ʻuta, teʻeki ke maʻa ha ngofua mei he puleʻanga. Ka naʻa ne ʻomi ʻe ia ʻa e folofola pea mo e maama ki ʻuta. Pea naʻe fie lau, naʻa ke tuku mai Tokomaʻata, pea ʻoku ke ʻilo, ko e uho lelei ʻa e talanoa ko eni, pea mo e fakakaukau ko eni, ʻi he ngāue naʻe manako ai e tangata ʻi he hingoa Tokomaʻata. Ko e tokotaha ke ne ʻomi e maama, ke fakaʻinasi ai ʻa e kakai kotoa. ʻE Lomua, mau tatau atu mo Sētuata. Mālō e fai fatongia. Taimi naʻa ke fai fatongia ai, maʻalaʻala maʻu pē hotau kiʻi siasi. Maʻu maʻu pē matalaʻiʻakau ʻo e falelotu ʻi he taimi kotoa. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ʻe tōnounou ai hoʻo fai fatongia. Ka ʻoku mau ʻoatu e fakamālō lahi kiate koe he ngāue ʻaufuatō naʻa ke fai. Mau ō atu pē tau ke tali hū atu pē ki falelotu ʻo Talatupuʻu. Ka ʻoku maau e Saione ia ʻi hoʻo teuteuʻi maʻu pē ʻi he ʻaho kotoa. Fakatauange ki he ʻOtua Mafimafi ke ne tāpuekina koe ʻo fakaivia ʻi hoʻo Ka kuo ke tali hoʻo ui māʻoniʻoni ki he ʻOtua, ka ko e loto hangamālie. ʻAlu, fānau eni, uitou, ʻe mau kei hoko atu pē ʻa e tali fatongia, pea mo e tulituli, ke mahuʻinga ange pē ʻa e meʻa ʻo e ʻOtua, ʻo ʻikai ko e meʻa ʻosi ʻo e māmani. Pea te mau tulituli ki ai, ke ʻi ai ha ʻaho te mau feʻiloaki mo koe ʻi he potu ko ia. ʻĒmeni. Himi ʻe 444. Hono 544. 544. Ngāngāue atu hanga ʻo fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai, ʻa ne fou ai hotau ʻEiki, ʻa hono Sēvani. toputapu. Pea ʻoku māʻolunga hake ʻi he hingoa kotoa pē. Hangē ha tafe ʻi Foʻea ʻa e vai ki ʻōseni. Hea hifo kia koe ʻa e ngāue ʻa e ʻunivēsi. Maʻau ʻa e meʻa kotoa, tuku pē ki he ʻAfiona. Ko e fakafetaʻi ʻa e houa ko eni. ʻI he ʻOtua, naʻa ne fakamāʻopoʻopo kimautolu ke mau aʻu, pea ke mau ʻilo homau ngataʻanga. Mau fakafetaʻi ʻo talamai, ʻi he punake ko eni, ko e meʻa kotoa pē ʻe iku ki he ʻAfiona. Pea ko ia homau tala, pea ko ia ʻa e talanoa ʻa e folofola. Naʻa mau kamata pē mei he ʻAfiona, te mau fakaiku pē ki he ʻAfiona. Mau ʻi heni ke fakamāʻopoʻopo ʻa e ngataʻanga ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, mau fanongoa ʻa e ngaahi talanoa melie ʻo e ʻaho. Pea mau fakamoʻoni ai ʻe ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku mau tali ki ai, ʻoku ne ngaohi ʻa e meʻa kotoa pē ke lelei. Ko e talanoa ia ʻa e tohi Fakatupu. Naʻe hili e ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē, ʻi he ʻaho kotoa pē, mo e ʻaho kotoa pē. Ko e fakaʻosi ʻene ngāue naʻa ne talamai, pea ne ʻafio ki ai mo lelei ia. ʻE ʻOtua, ko e ʻaho ni, naʻe ngaohi ʻa e tamaioʻeiki ko eni pea ne ʻafio ki ai mo lelei. Ko e ʻaho ni, mau fakamāʻopoʻopo ʻa e ikuʻanga pea mo e ngataʻanga ʻo ʻene ngāue. Pea mau fakamoʻoni ia kuo lelei ʻa e meʻa kotoa pē. ʻE ʻOtua, mau fakafetaʻi. Houa fakakoloa, houa tāpuaki. Pea neongo ko e houa ni ia ʻoku ʻuli lolongo pea inu ʻa loʻimata, kae fakafetaʻi ʻe ʻOtua he ʻoku ke ʻomi pē ʻe he ʻAfiona e fakahinohino maʻa kimautolu. Ko ia homau foua. Kapau te mau fou kotoa pē he mate, kae malava ke mau aʻusia ʻa e moʻui. Mau fakafetaʻi he houa ko eni ʻOtua he ʻoku kei māʻoniʻoni pē hoʻo pule. Pea ʻoku kei tuʻu pē ʻa e ʻAfiona ia ʻi he tuʻunga ʻo e ʻAfiona ko e ʻOtua. Ko kimautolu ko e meʻa efu pē ia. Pea kuo pau pē ke foki ʻa e efu ia ki he efu. Kae malava ʻOtua ke mau ʻiloʻi ʻa e ngāue mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ki heʻemau moʻui. Mau fakafetaʻi he houa ko eni ʻOtua, ʻi hoʻo fakalelei kuo fai maʻa e fāmili ko eni. Mau fakafetaʻi ʻi hoʻo tamaioʻeiki kuo ke ʻomi ke mau kaungā fakataha ʻi hono fakamāʻopoʻopo ʻene moʻui. Pea ʻikai ko ia ʻoku mau talanoa ki he tōʻonga ʻene moʻui. Pea ʻoku ʻikai ke puli ia ki he fofonga ʻo e ʻAfiona ʻi he potokaimaʻananga. Ka ʻoku manumanu melie ia ʻemau moʻui ʻe ʻOtua, ʻi he ngaahi tangata kuo fai ʻe he ʻAfiona, ʻo fakaʻinasi ai ki he fāmili, fakaʻinasi ai ki he fonua, fakaʻinasi ai ki he siasi. ʻAho ni ʻOtua ʻoku ke ʻafio, kuo toka e sino louloua. Pea mau manatu ai ki he kiʻi taʻanga mālie ʻo homau kiʻi kolo, homau kiʻi fonua tupuʻanga. Loupua, feuteni ke hau. Mau fakafetaʻi. Loupua, feuteni ke hau. Tangata, naʻe ngaohi pē ʻe he ʻAfiona ke feuteni maʻu pē ʻene moʻui ʻo tokanga ki he meʻa ʻiloʻilo. He ko e feuteni, ko e meʻa ʻoku ne ueʻi loto ia kimautolu ke mau tau ki ai ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻemau moʻui. ʻAho ni ʻOtua mau fakafetaʻi, mau toka tangata lelei. Loupua, feuteni ke hau. Feuteni naʻa ne fai, naʻa ne feuteni pea mo hono ʻofaʻanga ʻo aʻu ki he ʻaho te ne pekia. ʻAho ni, kuo ne fakamoʻoni mai kuo lava ia. Naʻa ne tauhi ʻa ʻene tokanga ki heʻene fānau. ʻAho ni, kuo ne fakamoʻoni mai naʻa ku feuteni pea mo ʻeku fānau ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e moʻui. ʻAho ni, kuo ne fakamoʻoni mai ki he siasi. Kuo ne tatau mai ki he tokotaha kotoa pē. Naʻa ne feinga ke ne feuteni mo e tokotaha kotoa pē. He ko hono ʻuhinga, he ko e loupua, ko e kakala. Taimi ʻoku maheʻi kau ai pea toki ʻalaʻala. Pea ʻoku ʻiloa pē ha feituʻu ʻoku ʻi ai ha hua. Ko e feituʻu ʻoku ne tala e fakaʻofoʻofa pea mo e namu kakala ʻa e feituʻu ko ia. Talamai ʻe he folofola, ko e ʻaho ʻemau mate, ʻoku fakamatalaʻi ai ʻemau ngāue. Fakamatalaʻi ai e ngaahi lelei kotoa pē naʻa mau fononga mai ai. He ʻoku monūʻia ai e ʻaho naʻa mau mate ai, he ʻaho naʻe fanauʻi ai. ʻAho ni, mau fakamoʻoni atu ʻe ʻOtua. Ko e kakala eni naʻe tui ʻe he ongo mātuʻa pea mo e fāmili ki hono hoa ʻofaʻanga pea mo ʻena fānau. Ko e kakala naʻa nau tui ko Loupua. Pea fakafetaʻi. He ko e ngaahi kakala kotoa ko ia naʻe fungani ʻaki ʻe Feluteni, ko ʻene tokanga ki he ngaahi meʻa ʻi ʻolunga. Talanoa ia ʻo mau folofola he ʻaho ko eni. Ka ko e meʻa te mau tokanga ki ai, tokanga mau pē ki he meʻa pē ʻi ʻolunga. He ko e meʻa ia ʻoku ʻalaha. Ko e meʻa ia ʻoku fakamālōʻia. Ko e meʻa ia ʻoku fakafetaʻi. ʻIkai ko ia ʻe ʻOtua. Ko e meʻa ia te mau lava hū ai ki hēvani ka mau moʻui taʻengata. ʻAho ni ʻOtua kuo tukuange mai ʻe ho tamaioʻeiki ʻa e maea naʻa ne piki ai ʻi he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he fonua. Pea ʻoku talaloto mai ʻa kinautolu kotoa pē, mo kimautolu kotoa pē, naʻa mau feohi pea mo ho tamaioʻeiki ko eni. Ko e tangata naʻe tuha pē pea mo hono hingoa, Loupua. ʻAho ni, mau fakamoʻoni atu ʻe ʻOtua. Ko e sevāniti, ko e kaungā toka palau. Ka ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻAfiona, naʻa ke ngaohi pē ke manako maʻu pē ke Feluteni mo e meʻa ʻoku ʻi ʻolunga. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ʻolunga? Ke ʻofa ki he kaungāʻapi. Ke ʻofa kinautolu ʻoku masiva. He ko ia meʻa naʻa ke hifo ki māmani ʻo feinga ke fakahoko ʻaki ʻa e tangata pea mo e ʻAfiona. Naʻe fakahoko ʻaki ia e ʻofa. Pea ko e ʻofa ko ia ʻe ʻOtua, mau taʻimālie ai ʻemau fononga. ʻOtua, mau hanga atu ʻi he fakafāmili ʻo e houa ko eni. Mau lotu ʻOtua, ke tāpuekina mai ʻa e ʻulumotuʻa. Kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi palani kotoa pē pea mo e fokotuʻutuʻu ki he fononga pea mo e teu ʻo e fakahekeheka ʻo e sevāniti ʻa e ʻAfiona. Mau hanga atu ʻOtua, ka tokamālie ʻa e meʻa kotoa pē. Tuku ʻe ʻOtua ke mau falala pē ki he ivi pea mo e mālohi ʻa e ʻAfiona. Mau hanga atu ʻOtua ko e ngaahi tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e kau faifekau, teu ʻo e ngaahi koloa fakalaumālie. Ke fai ʻaki ʻa e fakamāvae pea mo ho sevāniti. ʻOtua, mau hanga atu ke tāpuekina mai ʻa e fahu. ʻOtua, mau lotu kiate koe ke tāpuekina mai ʻa e siasi, kae ʻumaʻā ʻa e fāmili kotoa pē. ʻIkai ngalo ʻiate kimautolu ʻe ʻOtua. Ke tāpuekina mai ʻa e hoa ʻofaʻanga ʻo Loupua. ʻIo, ko e hoa naʻa ne feinga ke Feluteni ʻi he meʻa kotoa pē. Feinga ke hāngingila ʻi he meʻa kotoa pē. Naʻa ne feinga ki he lelei taha. Ko e ʻuhinga he ko ia ʻa hono hoa ʻofaʻanga. Mau lotu ʻOtua ke tāpuekina mai ʻa e uitou. ʻOange kiate ia ha loto lahi. ʻOange kiate ia ʻOtua ʻa e koloa fakaʻotua kotoa. Pea tuku ʻe ʻOtua ke ʻoua naʻa hiki ʻene falala ʻia ʻOtua naʻe tauhi ki ai ʻa Loupua. ʻIo, ko e meʻa naʻe tauhi ki ai ʻa Loupua, ko e tokanga maʻu pē ki he meʻa ʻi ʻolunga. Tokanga ki he meʻa ʻi ʻolunga. Tokanga maʻu pē kia Sīsū. Mau lotu ʻOtua ke tāpuekina mai ʻa e fānau. Kae ʻumaʻā ʻOtua ʻa e fānau ko eni. Neongo ʻOtua, kuo fai ʻa e tō ʻa e mata. Mau fakamoʻoni atu ʻOtua ʻi he ngaahi talanoa pea mo e ngaahi manatu melie kotoa pē. Mau ʻilo kotoa pē ko e ngāue pea mo e tōʻonga naʻe fai ʻe he tamai ko eni. Taha pē ʻa e meʻa naʻe taumuʻa ki ai. Naʻa ne ʻamanaki te ne aʻusia hēvani pea mo e moʻui taʻengata. Ko ia meʻa naʻe tuʻu ai ʻene ʻamanaki. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne fai, ʻamanaki lelei. ʻOtua, mau hanga atu ʻOtua, mau fakamālō atu kiate koe he maʻu Loupua lelei. ʻAho ni, ʻoku fakamāʻopoʻopo e ngāue ʻa Loupua. Ka ʻoku hangē ko e talanoa, ʻoku ongo pē mo homau kiʻi fonua masiva. ʻOku toki ʻalaha e fā ʻi he taimi ʻoku mapaki ai. ʻAho ni, mau talanoa ʻa e lelei, mau talanoa ʻa e fiefia. Pea ʻaukau mai ʻa e ngaahi tapa kotoa pē ʻi he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he maheni, ʻi he ngāueʻanga. Ke ma fakamoʻoni atu ʻe ʻOtua. Kuo ma paki ʻa e fā. Ka ke ʻalaha. Ka ke ʻalaha ko ia. ʻA e moʻui ʻa Lou naʻa ke felekei mau. ʻO ʻEiki Sīsū Kalaisi. Tuku ʻOtua ke mau fononga. Tuku ʻOtua ke hoko ia ko e fakanonga kiate kimautolu. Fakanonga ki he uitou kae ʻumaʻā e fāmili. ʻIkai ko ia ʻOtua, ko e fakanonga ki he siasi masiva. Siasi tō kakava ʻi he Tamai. Ko ʻemau lotu ia ʻOtua. Mau fakatauange ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Fai pē mei langi na homau tataki. Fai pē mei langi na homau fakakaukau. Tuku ʻOtua ke mau muimui. Fakaongo kakato atu kiate koe. He ko koe ʻa e ʻOtua. Pea talamai he Saame, ko koe ʻa e takasi. Ko ia mau lotu kae ʻumaʻā ʻemau ʻOtua. Mau lotu kiate koe. ʻIloa e meʻa ʻoku tonu ki ai e lotu vaivai. Fakaaʻu ʻe he ʻAfiona he ko koe ʻa e Tokaimaʻananga. ʻIloa e meʻa ʻOtua ʻoku tonu ke mau ʻinasi ai he tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Mau lotu ʻOtua tuku ke mau ʻinasi kotoa. Tali ʻa e lotu kae ʻumaʻā e hū ka mau lotu kole ʻOtua mei he meʻa ni ʻoku pehē ʻa e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ka ko koe homau ʻOtua. ʻĒmeni. Amen. tau hiva ai, 545 himi. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, ʻe ongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ʻo loto lahi, tuku hoʻo ilifia, kei sātai pē ʻa Sātai, ʻEiki Livaia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi e tangata ke tangi pē mo toʻo. Ka ʻoku ne kuma mo fakamaʻumaʻu. Tali ki he houa ʻe hoko ai e malu. ʻOku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao. Meʻakai e manupuna, ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango pea mo e ʻeʻe. Kae huanoa kitaua. Siene Pangikele. Nima e konga ko hono fakaʻosi. ʻE ongo pē ʻe maumau, taʻu e ngoueʻanga. Mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei sātai pē ʻa Sātai, ʻEiki Livaia. Lēsoni ʻe lau mo kitautolu he efiafi ni, ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. 1 Kolinitō vahe 13, te u lau pē mei he veesi ʻuluaki ʻo tuku ki he fitu e konga. ʻA ia ʻoku pehē e lau e folofola. ʻIo, kau fakahā atu foki ʻa e hala ʻoku fungani hake. Neongo te u lava ke lea ʻaki ʻa e ngaahi lea ʻa e kakai, ʻio, mo e ngaahi lea ʻa e kau ʻāngelo, ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ko e meʻa pē ʻoku ou hoko ki ai, ko au ko ha meʻa ongoʻi, pe ko ha simipale tatangi. Pea neongo ke u lava ʻa e malanga palōfisai, neongo ke u aʻusia ʻa e ngaahi misiteli kotoa pē, mo e faʻahinga ʻilo loloto kotoa pē, ʻio, pea neongo ke u ʻosiki ʻa e tui, ʻo u lava ai ke hiki moʻunga, ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ko e meʻa noa pē au. Pea neongo ke u tufatufa ʻeku koloa kotoa, pea neongo ke u liʻaki hoku sino ke lava ʻeku polepole, ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ʻoku ʻikai ʻaonga ʻiate au. Ko e ʻofa, ʻoku ne anga mokomoko mo angalelei. Ko e ʻofa, ʻoku ʻikai te ne meheka. ʻOku ʻikai ke ne fai pē ke ongoongoa. ʻOku ʻikai ke ne faʻa fuofua lahi. ʻOku ʻikai ke ne fai taʻetaau. ʻOku ʻikai ke ne kumi ʻene lelei ʻaʻana. ʻOku ʻikai ke ne fakaʻita. ʻOku ʻikai ke ne lau ʻa e kovi. ʻOku ʻikai ke ne fiefia ʻi he taʻetotonu, ka ʻoku kaungā fiefia mo e moʻoni. ʻOku ne ʻukuma ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne tui ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne ʻamanaki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne kātaki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻĒmeni. Tau toe hiva hono 405. 405, mou meʻa pē ki lalo. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ʻa ʻao poʻuli fau. Pea ne heka e afā, hala e peau. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei, kae tuku pē ʻa e kovi. Ko tonu ʻo kulusa pē, kaukaua pē ʻa Lō. Ko taivasi taʻelotu ē, kae kātoanga. Papala fuʻu ʻa Lasalosi, mo nofo pē kia ia. ʻE, ʻoua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē, kae fakatuʻimuʻa. Ko e matamata houhou ē, ʻo ne ʻai kulonga. Ka ʻoku malimali pē ʻa Sione Konga. fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui. ʻAlonga pē, ʻe hā ko ʻamui. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele tapu ni. Tapu atu kia Siaosi Maekafa mo e fānau, fanga mokopuna ʻa houʻeiki. Tapu atu kia Kofe, ʻAfeaki, Toʻomaʻata, kātoa e lotu, mo e kafa Haʻa Matāpule. Tapu ki he meʻa fakaʻeiki ʻoku toka, kuo ne fakatātaaʻi kitautolu he efiafi ni, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Lōkua Falevai. Tapu ki he fanga houʻeiki ʻo e fāmili. Tapu atu ki he uitou mo siʻi fānau pae. Tapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni, Faifekau Kiopeti Māhina, talēkita ʻo e Potungāue Ako Kalisitiane, mo haʻa taulaʻeiki. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa mo e ongo fāmili ʻo e pekia. Tapu atu ki he Setuata Lahi mo e ngaahi faiʻanga lotu kotoa pē ʻo e Siasi Fakatahataha. Tau fakatahataha mai he efiafi ni, koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, taha e mēmipa ʻo e Siasi. Fakatapu mavahe ki he Setuata mo e kāingalotu ʻo e Matātahi Kāleli, tau fakakakato ʻa e ngaahi fatongia ʻo e pō ni. Kae talangata kiate kita ʻo fai ki tuʻa. Tuku muʻa ko e faingamālie ko eni ke u fakakakato ʻa e ʻuluaki failotu ʻa e Siasi Fakatahataha. ʻI he tamaioʻeiki kuo ne fakatātaaʻi kitautolu he efiafi ni. Lau monū mo lau tāpuaki ʻe maʻu e faingamālie he efiafi ni ke fai pē ha manatu melie, koeʻuhi ko e feohi naʻe fai mo e tamai ko eni. Ko e tamai ko eni, ko e kiʻi taimi siʻisiʻi pē ne mau feohi ai mo ia. Pea ʻoku siʻisiʻi pē kiʻi ʻilo ʻi he moʻui ʻo e tamaioʻeiki ko eni. ʻI he pō Sāpate naʻe fakaʻosi ai e Sāpate Ako ʻa e Siasi Fakatahataha, pea fai ʻemau talāsiti. Pea ʻosi ʻemau talāsiti pea tuʻuki atu ki fale ke fai ʻaki meʻatokoni. Kuo tatangi ʻeku telefoni ko e uitou ʻa Meione. Talamai, Faifekau, fiemaʻu ke mou lotu. Ko Lōpua ʻoku mālōlō Tonga fononga ki Auckland Hospital. ʻE fai ʻe pē hono faitoʻo ko e 3:45 ʻi he pō Sāpate ko ia. Pea ʻosi meʻatokoni pea u talaange kia Meione, ʻeke ke toki tā pe ke u ngofua ʻi loto. Kapau ngofua pea ke tuʻutaki mai. ʻosi e hafe kātaki. Talamai ʻio. Lolotonga ʻuha mo hafā e taimi ko ia, pō ko ia. He ko e meʻalele pea u ʻalu ki mahaki. Naʻe ʻi ai e kiʻi taimi naʻa mau feohi ai mo e tamai ko eni. Pea ʻoku ou tui, ko ʻemau pōtalanoa fakaʻosi pē ia mo e pekia. Mavahe au mei falemahaki, 2:30. Ko au pē mo Veiongo mo ʻene kiʻi taʻahine ko ʻIlaisani Molokua. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi ʻemau pōtalanoa, fai ʻemau lotu ʻo teuteu ki he taimi ke fai e ngāue tautoʻekāne. Naʻa ku fakatokangaʻi e tamaioʻeiki ko eni naʻe fiefia. Ko e talanoa, ʻikai pē ke fakakaukau pe te u sio atu ʻoku teuteu ke fai ʻa e ngāue ki ai. Naʻe nōmolo pē ʻene moʻui ʻana, ʻene talanoa. Ka naʻa ku fakatokangaʻi ʻe Uitou mo ʻene taʻahine, ʻoku na tangi pē. Hangē ʻoku na loto moʻua, hangē ʻoku na loto siʻi, pe iku ki fē ʻa e ngāue ke fai. Fakahoko mai ko e taʻahine ko ē ʻa Lopua kiate au, faifekau, ko e moʻui ʻa Lopua, pēseti pē 10 ʻene toe mafu, ʻa e mālohi mafu. Pēseti pē 10, ko ʻene ʻosi pē, ko ʻene ʻosi ia. Pea naʻe loto lahi e tamai ko eni ke fai faitoʻo. Ko e faitoʻo ko e fetongi mafu hūfanga he fakatapu. Pea taimi ko ē naʻa ku teuteu ʻalu, naʻa ku talanoa pē mo e failotu ʻi Siasi he pō. Pea u sio kia Lopua kuo hala holo, feinga holo kia Veiongo, ʻoku ou tui ʻene ʻoku feinga ki ai. Pea naʻa ku ʻatā kovi ke fai e ngāue kau neesi kimuʻa pea toki fai e faitoʻo. Pea u sio atu ngāue holo kia Veiongo, feinga pē kia Veiongo. Pea u sio ko e meʻa ia e paʻanga, sēniti. Pea u kakapa mai pē ʻo faʻo mai kote. Pea u ʻalu au. Toki aʻu Mōnite, toki manatuʻi ʻe au. Pea u toʻo sēniti, sio hili la. Pea efiafi Mōnite ko ia, naʻa ku falemahaki. Ua ʻosi e fai ngāue kau toketā, ʻosi ʻi ai ʻa Lopua ʻi ICU. ʻIkai ke fai ha femahinoʻaki. Mōnite ʻo aʻu mei he ʻaho naʻe pekia ai, naʻe ʻikai pē ke toe fai haʻamau talanoa. Ko ʻemau feʻiloaki fakaʻosi pē ko e Sāpate. Pea ko e sēniti ko ē naʻe ʻomai, naʻa ku hanga pē ʻo pukepuke ʻo aʻu mai ʻaho ni ʻo kei faʻo pē e kote naʻa ku tui ʻalu ki mahaki. He naʻe ʻuha, kiʻi kofu māfana. ʻOku kei faʻo pē ʻo aʻu mai taimi ni. Ko e lēsoni naʻe lau, mahalo ʻoku ʻikai ke toe puli ki ha taha pe sola ki ha kau Kalisitiane ʻa e tefito mo e fakakaukau e talanoa ko eni, ʻofa. Love. Love is the key verse. Ko e vahe kātoa ʻo e Kolinitō. Pea ko e tefito eni ʻo e talanoa ʻi he ʻuluaki Kolinitō, ko e vahe kātoa, ʻofa. ʻOfa faka-Sīsū Kalaisi. Toʻo mai pē au e veesi ko eni mo e fakakaukau ko eni, ʻi he manatu melie e ngāue naʻa ku sio ai, kiʻi taimi nounou ne mau feohi mo e tamai ko eni. Ko e tamai ʻofa. Ka ko e ʻofa naʻe fakapulipuli. Ko e tangata naʻe moʻua pē he ʻofa. ʻIkai ke toe moʻua ha Lopua ʻi ha meʻa kehe, pe moʻua ʻi he lauʻi ʻa taha, pe moʻua ha ngaahi meʻa noaʻia. Moʻua pē Lopua ia ʻi he taimi ne mau feohi ai, moʻua pē he ʻofa. Ka ne neʻi lea ʻa e ʻipiseli, ʻa e tangata ʻiloa ko Paula. ʻE ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke tau moʻua ai ka ko e ʻofa. Talanoa he efiafi ni, ko e natula mo e ʻulungaanga ʻo e ʻofa moʻoni. Ko ʻetau talanoa ko ē ki Kolinitō, pea ʻoku mahino ia, ko e hākenga mo e hīfonga ʻo e lelei mo e kovi fakatouʻosi. Kolinitō ia. He ka lau ki he fakaanga, Kolinitō ia. He ka lau mo vetevete, Kolinitō ia. He ka lau tuku hake, tuku hifo, tuku hake, tuku hifo, Kolinitō ia. Meʻa kotoa pē, Kolinitō ia. Siasi ē. ʻE aʻu pē ʻo mavahe fā Kolinitō, Mahino ai ko e siasi ē, siasi ē ʻo e lelei mo e kovi. ʻOku ʻi ai ʻa e lau ʻa e tangata ʻiloa ʻi he folofola, tangata mālohi ʻiloa ʻi he teolosia ko F.F. Bruce, ʻo fekauʻaki pē mo Kolinitō. Ko e meʻa lelei ke toho ha vaka ki tahi, ka ko e meʻa fakamamahi ʻo kapau ʻe hū ha tahi ki loto vaka. Ko e fakakaukau ia mo e fimi ia ʻo Kolinitō. Ko e meʻa lelei ke fokotuʻu ʻa e siasi ʻi Kolinitō, ka ko e meʻa fakamamahi ʻo kapau ʻe hū mai ʻa e ʻulungaanga faka-Kolinitō ʻi loto fale ʻo e siasi. He ʻoku mou ʻilo pē, mou vetevete, mavahe fā, ka tuku ke lau, lau atu, ka tuku ke taʻaki atu, kalasi kehe. ʻA e meʻa ko eni ʻi Kolinitō, ko e ʻuhinga ko e hū mai ʻa e ʻulungaanga faka-Kolinitō ʻi he siasi māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Talanoa ia ʻo Kolinitō. Ka ko e talanoa ʻo e efiafi ni, ʻoku tokanga e ʻaposetolo ʻi he ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ʻo e meʻa ko e ʻofa. ʻOku lahi foki e ngaahi ʻofa ia. ʻI ai e meʻa ʻoku ui ko e ʻofa lau pē. ʻOku ʻi ai e ʻofa ia ʻoku ui ko e ʻofa pē, ko e ui ko e ʻofa mai. ʻOku ʻi ai e ʻofa ia ʻoku pehē ko e ʻofa pē ko honau fāmili. ʻOku kehekehe kalasi e ʻofa. Ka ko e ʻofa ko ē ʻoku talanoa ai e ʻaposetolo he efiafi ni, ʻofa faka-Sīsū Kalaisi. ʻOku mālie e anga ʻa Paula ʻo fakamahino ki he kāinga Kolinitō ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻofa faka-Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe he ʻaposetolo, kamata pē ʻetau talanoa he efiafi ni, talamai, kapau te u lea e ngaahi lea kehekehe. Ko e lea ngaahi lea kehekehe, ʻa ia naʻa tau fakamanatua he Sāpate kuo tau situʻa mei ai. Sāpate ko e ifo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pehē, ʻa e ifo e Laumālie Māʻoniʻoni ki he kau ako naʻa nau lea e ngaahi lea kehekehe. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻa e ʻaposetolo Paula. Kapau te tau lea ngaahi lea kehekehe, kapau te tau lea e lea ʻa e kau ʻāngelo, kapau te tau fai ʻa e ngaahi lea fakapalōfisai, ka kapau ʻikai ke maʻu ʻa e ʻofa, ko e maumau taimi, ko e kula noa ʻa e ʻofa ko ia. Mālie e meʻa ʻoku tokanga ki ai e ʻaposetolo he efiafi ni. Neongo ʻetau malanga palōfisai, neongo kapau ko e tangata malanga au, ʻe fiki ne akonaki koe, lave sētuata mālōlō, ʻe kau ngāue, kau maʻu lakanga ʻi he siasi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe tatau mo e ʻofa naʻe fai ʻe he Tamai. Neongo kitautolu ko e kakai ʻoku tau malanga palōfisai, tau hā ngingila ki he ʻOtua ʻetau ngāue ʻoku fai, ka kapau ʻoku ʻikai ke maʻu ʻa e ʻofa, ʻoku ʻikai ke ʻaonga e taʻu ʻo ta kau e lotu. Fāʻū e fāmili, uitou mo e fānau pae, ʻulumotuʻa mo e fāmili, tangataʻeiki palesiteni mo e siasi patata. Neongo ʻetau malanga, poto malanga, potoʻi lea, neongo ʻetau fai ē mo ē mo ē, neongo ʻetau tonu ʻetau fua fatongia he taimi kotoa pē, without love, talamai ʻe Paula, it is nothing. Praise the Lord. It is nothing. ʻOfa faka-Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻa Paula ia ʻofa pē ki he taha ʻoku ʻofa mai. ʻOfa pē koeʻuhi ko ʻetau ngaahi maheni. ʻOfa pē koeʻuhi ko e pule ngāue. No. ʻOfa faka-Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe he Tamai ko eni. ʻOfa ʻi he masiva. ʻOfa he tukuaʻusia. Naʻe ʻi ai e talanoa ʻa Lopua he taimi ne mau feohi ai, naʻa ne talamai, ko ʻeku kau ngāue faifekau, ko e kau overstayers. Pea u talamai, koeʻuhi ʻoku ʻofa kiate kinautolu ke maʻu faingamālie ʻa e sēniti ke tokoni ki honau ngaahi fāmili Tonga. ʻOfa ki he masiva. ʻIkai ke pehē ʻe Lopua ia pe experience ngāue pe ʻikai. Ka naʻa ne ʻofa ʻomai ke fakangāue, ke maʻu ʻa e sēniti, ko e sio ki Tonga, e fānau mo e fāmili. Fēfē ʻetau ʻofa ʻoku fai? Ko e feohi e pō ni. ʻofa ʻoku fai. ʻOku fakaʻamu ʻa e fakalotolahi ʻoku ʻomai ʻe Paula he pō ni. Neongo ke u lea ngaahi ʻekeʻeke, neongo ke u malanga palōfisai, neongo ke u poto he mo e mo e, neongo ʻe fai fatongia tonu ʻi loto fale siasi mo e fāmili, ka kapau ʻoku ʻikai ke u maʻu ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi, ʻikai ke ʻaonga. ʻOku ou tui, uitou mo e fānau, fakaʻamu e fakalotolahi he efiafi ni mo e fakatuʻamelie he efiafi ni, ke ʻi ai ʻa e lōpua ʻofa ʻi loto fale fāmili. Siasi ʻo Kāleli, ke ʻi ai ʻa e lōpua ʻofa ʻi loto fale siasi. ʻOua ʻe ʻofa nei, ʻoua ʻe ʻofa ʻaho ni, taʻaki ʻapongipongi. ʻOua ʻe ʻofa pē sio mai, sītuʻa ko e tāuʻa. No. ʻOfa faka-Sīsū Kalaisi ka tau ʻeke. Taimi kotoa pē, feituʻu kotoa pē, kakai kotoa pē. Fakatalanoa pē e kau mama kava. Fakatokangaʻi ʻe nautolu e ʻofa ʻoku fai lōpua. Siosio pē kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki mo e kau uitou. Pe ko ʻene ʻofa, ʻoku pehē pē talanoa pea faʻo ia ʻi loto e kote. ʻE ʻikai ke ʻaonga ia fakahā atu ke sio mai ʻa meʻa mo meʻa ʻoku ʻofa. No. ʻOfa ko eni fufuuʻi pē, ke te sio ʻa taha ai. Naʻa mo au ne haʻu pē ia mono mai, naʻa ku toki sio ange, ko e sēniti ʻoku lahilahi. Tala mai, faifekau, ko hoʻo ʻutu ena mo e totongi hoʻo kākina. ʻOfa faka-Sīsū Kalaisi. Ko e tamai ʻofa. Ko e ʻofa naʻe fufuuʻi pē. Talanoa mai e hoa ʻa uitou, taʻu eni ʻe 19, ʻa e fononga e tamai ko eni mo e faingataʻa fakatino ko ē. Taʻu 19. Ko e kuata tangata siʻisiʻi. Ko e fānau ʻe 11. ʻOfa fakatamai. Naʻe fufū pē e faingataʻa naʻa ne fekuki mo ia. Koeʻuhi ke ʻa, ke moʻua pē ke ʻofa ki he fānau. ʻOfa ki he uaifi. ʻOfa e fāmili. ʻOfa e siasi. ʻOfa ki he kau faifekau. Ko e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi. Kapau pehē au naʻa ku toki hū mai, huanoa kau tama naʻe kiʻi fuoloa ki he kai. ʻAi, kai atu e kiʻi mako lahi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fiemaʻu ʻa e kakai ʻi he siasi ke nau maʻu ʻa e ʻofa fakaʻotua. ʻOua ʻe ʻofa pē koeʻuhi ko e ʻofa mai. ʻOua ʻe ʻofa pē koeʻuhi ko hoʻomou fāmili. Tala mai ʻe Sīsū, ʻofa ki he masiva. Ko e ʻofa ʻoku lau. Fai e tamai ko eni. Tamai ʻofa moʻoni. Tamai ʻofa. Pea ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo fakahā mai ʻene ʻofa. ʻOku fufuuʻi pē. Ka ne meʻi kalanga ʻa e fakatātā. ʻOfa ʻa e ʻOtua, ʻikai ke ʻaonga tatau. ʻOfa ko ia ʻoku tau taimālie ai. Foaki hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ke hifo ki māmani, pekia. Koeʻuhi ke ʻa, ke fai hotau fakamoʻui. ʻA kitautolu e fāinga angahala. Fakaʻeiki e fāmili. ʻUlumotuʻa mo e kāinga. Siasi fakatahataha. ʻOku fiemaʻu ʻa e ʻofa pehē. Tala mai e punake. Hiva ia e ʻofa lahi. Ko ta ko eni muʻa. Naʻa ne hifo ki māmani ke huhuʻi e pōpula. Kuo ke lava? Kuo tau lava ʻo huhuʻi, kae tau tauʻatāina, Sīsū Kalaisi tokotaha pē. Moʻui ʻene tamaioʻeiki ko eni. Naʻa ne fufuuʻi pē e faingataʻa kotoa pē. Fononga e taʻu lahi mo e faingataʻa. ʻIkai pē ke lea. ʻOku ʻi ai e kakai ʻi he Siasi Kāleli, ʻikai ke nau ʻilo ʻoku fokotuʻu ʻa Lōpua e Mafu. Tau sio ange ki ai. ʻOfa fufuuʻi pē. Neongo e faingataʻa, fufuuʻi pē. Kapau kuo taha tautolu, kuo ʻosi, ʻosi siasi, ʻosi mo māmani, ʻa e talanoa ʻoku mafu. Koeʻuhi ko e ilifia naʻa mate, kae fakaʻofa e hoa mo e fānau. Tamai ko eni ʻikai. Naʻa ne ʻūkuma pē. He naʻa ne ʻiloʻilo pau ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku ʻaʻana ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku ou tui ko e fakalotolahi mo kitautolu, fāmili pea mo e siasi. Tala mai ʻa Paula, ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke meheka. ʻOku ʻikai ke tangi ke ongoongoa. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai faʻita, moʻoni, moʻoni. ʻUlungaanga motuʻa ko eni. Talanoa ki ai e Setuata, tangata fakalongolongo. Tangata mokomoko. ʻIkai ke lea noaʻia e meʻa ʻa e siasi. Ko hono ʻuhinga, he naʻe moʻua e ʻofa. Moʻua e ʻofa. ʻIkai ke moʻua ia ke lau ʻi he taha. ʻIkai ke moʻua ia ke fie hā. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻene kiʻi pisinisi. No. Fufuuʻi kotoa pē ʻi he ʻofa faka-Sīsū Kalaisi. Siasi ʻo e ʻEiki. Pau ko e fāmili. Uitou mo e fānau. ʻOku fiemaʻu ʻa Lōpua ʻi loto fale fāmili. Talamai ʻe houtou ke sea. Pō ko e Sāpate ko ia naʻe fuoloa ʻemau talanoa. ʻOmai kātoa ai ʻa uitou mo Lōpua mo ʻene taʻahine ʻa e ko e tupesi kātoa ko ē ʻene moʻui. Talamai ʻaho 26 Sānuali. Naʻe tō pē ʻa Lōpua ʻi heʻenau ʻapi hūfanga fakatapu. Miniti ʻe 8. Naʻe kelinga. ʻOsi. Pea feinga ʻa Veiongo mo ʻene taʻahine ʻo ueʻi, ueʻi, ueʻi. Pea fakavavevave e ambulance. ʻO vale pē kuo lea mai Lōpua. Pea ʻai mo hoko. He's wake up. 8 minutes. Talanoa e uitou mo ʻene taʻahine mo tali. Kae manumanu pē Lōpua naʻe ʻikai ke ʻilo ia e meʻa naʻe hoko. Toki fakamatala ange ʻe ʻIlaisiāne ki ai. Pea toki ʻio naʻa ku ʻilo pē au. Tau sio e ʻofa fakaʻotua, ʻofa e Tamai. Toe maʻu ʻene faingamālie, pe ko e ola e ngāue ʻoku fai. Naʻa ku hiki atu Nōvema pea fai ʻemau felakanga Tīsema, tā mai ʻa Lōpua pē kau. Naʻe setuata fale ki kāingalotu. Kuo poaki atu foaki ʻoku ngaahi fatongia ʻi he siasi. Ko e setuata tau. Ko e ui, ko e teu, ko e faitoʻo. Sio mei Nōvema, Tīsema, toki ʻosi pē ʻi ʻosi e faitoʻo. ʻA e tali ko e taimi naʻe feinga ai ke fai hono faitoʻo. Fetuʻutaki mai tangataʻeiki. Pea fia Lōpua, ko e ui ko e vahevahe pē tali, ʻoku kei tatali pē on list pē e faitoʻo. Taimi ʻa e ʻEiki. We don't know God's time. We always be prepared because we don't know what time. ʻAho ni, fakatātā ʻe tautolu ʻa Lōpua. Ko e maau. Maau e teuteu ʻa e kakai naʻe moʻua e ʻofa. ʻIkai ke moʻua e meʻa noaʻia. Moʻua pē ʻofa. Pea pehē ʻe ʻalu ki fē, ʻa e ʻofa fakaʻotua naʻe fai. Ko Sihova pē ko ʻene ʻAfio. Fakatauange ke hoko e manatu melie ʻo kamata ai e failotu ʻa e siasi he efiafi ni, ko e fakalotolahi kiate kitautolu. Faʻa siʻisiʻi ke ʻofa pē e fāmili. Faʻa siʻisiʻi ʻofa pē ko e kaungā maheni mo e kaungā lotu. Kae ʻofa ki ho kaungāʻapi hangē ko hoʻo ʻofa ki he ʻEiki Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mou kātaki ke tau hiva 562 himi. 562, ko e meʻa pē ki lalo. Hiva ʻa e ʻofa lahi ʻo ta ko ē ʻi muʻa. Naʻa ne ifo ki māmani ke huhuʻi ʻa e fuakava. ʻOfa ē ka kuo ʻofa. Naʻa ne fai ki he ʻAfiona. Sīsū naʻa ne mate noa ke huhuʻi ʻa koe mo au. Mālō Pau he ke nonofo ʻoto ko eni mo au. Fakatupu hoku loto ngaahi meʻa lelei mo taau. ʻOfa ē ka kuo ʻofa, naʻa ne fai ki he ʻakau. Sīsū naʻa ne mate noa, ke huʻi ʻa koe mo au. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻa homau nofoʻanga mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Ke ke fakatupu ʻa e langi mo e fonua, ko fuoloa tālunga pē ʻoku ʻi ai ʻa e ʻAfiona. Ko koe ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Ko koe ko e ʻOtua tupuʻi ʻotua. Ko e ʻAlefa mo e ʻOmeka ʻa e ʻAfiona. Ko koe ko e ʻOtua ʻo e Tokaimaʻananga. Pea ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻOku mau fakafetaʻi lahi ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOfa ʻa e ʻAfiona ʻoku fai mai ʻemau ngaahi moʻui, ʻo mau felōngoaki ai mo e fāmili mo e siasi, malumalu ʻo e kelekele ʻeiki. Pea neongo ʻoku mau ʻi heni, koeʻuhi ko ʻemau fakaʻapaʻapa ʻosi ʻi he taha hoʻo meʻa fakatupu, ka ko e mēmipa ʻi he fāmili, pea pehē foki mo e siasi. Fakafetaʻi ʻEiki hoʻo ʻofa. Kuo ke fakafaingamālie e efiafi ni ʻo mau fai ai ʻa e taʻataʻalo fakaʻosi ʻi he taha ʻo e tamai ʻi he loto fale ʻo e fāmili mo e siasi. Mau fiefia he efiafi ni ki he Laumālie pē, Siaosi Maʻa, fānau mo e fanga mokopuna ʻo e ʻEiki. Ke lelei pē ʻa Kofe, kātoa e lotu, kafa mo tāpule. Mālō hoʻo ʻofa ke fakalaumālie pē tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, Faifekau Kiopeti Māhina. Ke fakalelei pē ʻa e talēkita ʻo e Potungāue mo haʻa taulaʻeiki mo haʻa lotu. Mālō hoʻo ʻofa ke lelei pē fahu ʻeiki e fāmili. Mālō hoʻo tauhi ke hao ai ʻa e ʻulumotuʻa mo e ongo kāinga, uitou ē mo e fānau paea. ʻA e siasi ʻoku mau fakatahataha mai he efiafi ni ke fai ʻa e manatu melie he feohi naʻa mau fai mo e tamaioʻeiki ko eni. Mau fakamālō atu ʻOtua maʻu e folofola mau fanongo ai pea mau ako ai, ke mau feinga maʻu pē ke mau moʻua pē ʻi he ʻofa. He He ko e meʻa ia naʻa ke hoko mai ai Sīsū ki māmani. Naʻa ke foaki ho ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu e moʻui taʻengata. Ko e moʻui taʻengata mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, maʻu pē ʻe he kakai ʻoku nau ʻofa. He ko e uho ʻo e ʻAfiona ko e ʻofa. Pea ʻoku pau ke mau fononga mo e ʻofa fakaʻotua, kae tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Mālō ʻEiki e maʻu folofola. Fakahinohino ai kimautolu hono kotoa pē. Ke ʻoua naʻa filifilimānako ʻemau ʻofa. Ke ʻoua naʻa mau fai e ʻofa koeʻuhi ko e ʻofa mai. Kae mau fai pē ke hā ai ʻa e fekau hoʻo folofola. Ke mau ʻofa ki he masiva mo e tukuaʻusia. Mau lotu atu ʻOtua, kau mai ʻa Hoʻo ʻAfio. ʻA e feohi ʻoku mau fai he pō ni. Tuku pē ke lotolotoi hoʻo Laumālie. Ngaahi ngāue kotoa pē, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku mau fai he efiafi ni. Tekeʻi e fili ke mamaʻo. Kae tuku ke mau feʻao pē mo koe. Ke ikuna ai e ngaahi ngāue ke mau fai he pō ni. Ke langilangiʻia tokotaha ai pē Hoʻo ʻAfio. Kau mai ʻEiki mo kimautolu. ʻA e fakafeʻao ʻoku mau fai mo e ngaahi polokalama ʻoku toe. Tuku pē ke tataki ʻe he Laumālie ʻo Hoʻo ʻAfio. ʻApongipongi na mo e ngaahi fatongia. Teuteu ki ai tangataʻeiki palesiteni mo e kau faifekau. Fakaivia kinautolu. Koeʻuhi ke fai ai e fakahekeheka ʻo e tamaioʻeiki ko eni. Tuku pē ke kau mai e Laumālie ʻo Hoʻo ʻAfio. Fakafaingamālie e meʻa hono kotoa pē. Fakalaolao ʻa e tuʻulā. Ke lava fakakakato ʻa e ngaahi fatongia ʻo e tangataʻeiki palesiteni. Pea mo e siasi. Fakamāvae ai mo e tamaioʻeiki ko eni. ʻAfio mai ʻEiki, tau kau mo koe. ʻA e meʻa ʻikai ke aʻu ki ai e lotu mo e kole he efiafi ni, fakakakato ia ʻe he ʻAfiona. Kole kotoa pē ngaahi meʻa ni, ʻo aʻu ki he ikuna ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole fakamolemole atu, hili pē ʻetau hiva fakaʻosi, pea kole atu ke hoko atu pē ʻetau fakafeʻao, ko e hoko e 10, ko e failotu tāpuni ʻa e siasi. Faingamālie pē taha kapau ke failotu, hoko atu eni ka ko e hoko e 10, ko e failotu tāpuni ʻa e tangataʻeiki palesiteni mo e siasi. Kole pē ke tau hiva, 383 ʻe fili. Ke u ʻi he ʻEiki pē, ʻe taau mai au ke fai. Ko e hēvani ʻa e lea ko ia, ki hoku ʻatamai. Mou fononga au, kau angaangapā. ʻO hikihiki tēviti, ʻo fai e vali. Ko e hahau ʻo e ʻAmoni. He ʻa e lotu tāpuni ʻo e efiafi ko eni ʻi he Siasi Fakatātā. 409 ʻa e himi, 409. Tau ʻi Sīsū ko e makatuʻu, fakamalu kiate au. ʻOku hela ʻi he hala mo e potu lala. Fuʻu toafa ē, ʻikai ha kau lelei. Ko e koto makamaka, ʻikai ha mālōlōʻanga. Ko e tuku pē ki mui ʻete meʻa naʻe nima. Pā mei Loʻivili, siʻi ʻakau ʻo Lefiti. ʻO mole ʻa e kakai naʻa ku faʻa falala ai. Toe pē ʻa e ʻAfiona ko e maka lau tuʻunga. Fai ko ngā fakaʻosi. Koto ʻofa he makai. ʻEne fakafalema. Malu ai he laʻā. Mo e angi ʻa e. ʻO inu he vai ʻo tafe hifo ai. Sīsū ē ke nofo maʻu. Ke malu pē ʻa au. Ko e folofola ʻe lau, ʻe aofangatuku atu ʻa ʻetau fakamāvae mo ʻetau fakaʻapaʻapa ʻi he meʻaʻofa ka ko e koloa fakatupu ʻa e ʻOtua, Lōkua Falevai. ʻA ia e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, mei he tohi ʻa Mātiu, 7 ʻo e vahe, ka lau pē mei hono 24 ʻa e konga ki hono 27. ʻA ia pē hono fakalea. Pea ko ia, ʻilonga ia ʻoku ne fanongo ki he ngaahi talani ʻaʻaku, mo ne fai ki ai, te u fakatatau ia ki he tangata fakapotopoto, ʻa ia naʻa ne langa hono fale ki he maka. Pea naʻe tō ʻa e ʻuha, pea tafe ʻa e ngaahi vai, pea angi ʻa e ngaahi matangi, ʻo nau faʻafaʻaki ki he fale ko ia, ka naʻe ʻikai holo, he naʻe tuʻunga ki he maka. Ka ʻilonga ia ʻoku holo ko ē fale ko ia, ko e holo lahi. ʻĒmeni. Ko e meʻa ke tau toe hiva ʻi he 38 ʻo e himi. 38 ʻo e himi. Tau hiva. ʻOku fuonounou ʻetau moʻui. Pea fonu ia foki ʻi he ʻaʻahi. Nima e konga ko hono fakaʻosi. Ke tau manavahē ki hotau ʻOtua, pea ke tau teuteu atu ki heʻetau mate. Tapu pea mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Taʻehā, ko hotau lolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tala ko e kāpui, kole pē ke u hūfanga atu. Tala fakatapu. Kamata ʻaki e ngāueʻanga he efiafi ko eni. ʻIa tapu moʻoku. Ke fakamonū hoku koloa. Ke aofangatuku ʻa e maʻunga kelesi he efiafi ko eni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ia ʻa e aoniu, ko ia ʻa e pule tāfataha, ʻo ne ʻomi kitautolu ki heni he efiafi ni ki he kelekele ʻeiki ni. Fai ai ʻetau fakaʻapaʻapa ki he pekia ʻoku toka ʻi he fakatōliʻa Lōpua Falevai. ʻI he 2014, naʻa ku ui e konifelenisi, fakamatamaki ʻi he vāhenga ngāue ʻo Kāleli, naʻa ku hoko ai ko e faifekau akoako, ʻi he faifekau Lāsinga, ʻi ʻUtau. ʻA naʻa ma maheni pē pea mo Lōpua, ʻi he ngaahi taʻu lahi ʻi muʻa mei ai. ʻA naʻa ku fakafetaʻi pē hoku laumālie, naʻe ʻi ai e kiʻi taimi naʻa ku kau ai he fononga fakalaumālie ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pea ʻoku ou lau koloa mo lau monū. Pea hangē ko e lau ʻa e kāinga, ʻikai ke tau ʻilo pe te tau kamata mei fē. ʻA e malumalumelie e moʻui ʻa e tamai ko eni. Pea ʻoku ʻomi ai e folofola he efiafi ni ʻia Mātiu vahe 7, ʻi he efiafi ko eni ke fai atu ʻaki ha fakaʻapaʻapa. Pea ʻoku ou tui ko e folofola ko eni ʻoku ʻomi pē ʻe he pekia, koeʻuhi ko kitautolu ʻetau hoko atu ʻa e fononga. Ka ke ʻaonga e folofola ko eni kia Lōpua, ka ko kitaua ʻa e uitou, siʻisiʻi ʻetau taimi koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni e fale. ʻE tuʻu pē muʻa ke fai atu pē ha kiʻi poupou pē mei he folofola naʻe lau. Ko ʻetau failotu ē naʻe fai ʻe he faifekau tauhi ʻo Rokua Falevai. ʻOku pē ke toʻo mai ha meʻa mei he folofola naʻe lau, ke poupou pē maʻa kitautolu he efiafi ni. Ko e folofola naʻe lau, ʻoku toʻo ia pea mei he taʻau, pea mei he tatafe ko ē e talanoa ko ia, ʻa e malanga ʻa Sīsū Kalaisi he moʻunga. ʻE hanga ʻe Sīsū ʻo tuʻi mo nonofo ʻa e ngaahi tokāteline kae ʻumaʻā e ngaahi moʻui, pe ko e ngaahi fua ko ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku tatafe mai e talanoa ki he vahe 7, pea ko e fakaʻosinga eni e vahe 7, ʻoku toʻo mei ai ko e folofola he efiafi ni. Pea ʻoku fakaʻau ki he fakaʻosi ko ia e malanga he moʻunga, ʻa ia ʻoku mahino ʻoku kau e folofola ko eni ʻe tokanga mamafa ki ai ʻa e ʻEiki ki heʻene kau ako, kae ʻumaʻā ʻa kitautolu, haʻa Kalisitiane fai fononga ki he langi. Ko e talanoa fakatātā ʻoku fai ʻe Sīsū he efiafi ni. Talanoa ʻa Sīsū ki he ongo tuʻunga fale. Tokua naʻe ʻi ai ha tangata, naʻe ʻi ai ʻene kelekele pea ne totongi ha ongo tufunga, pe ko e ongo contractor ke na ō mai ʻo langa e fale ʻe ua. Naʻa ne ʻange kiate kinaua pea mo e patiseti ki he mahuʻinga ko ē e ngāue, ʻange pea mo e meʻangāue ke fakakakato ʻaki e langa. Ko e tokotaha ʻi he ongo tangata langa ko eni, naʻa ne ngāue kotoa ʻaki ʻa e patiseti pea ne kumi e nāunau lelei taha ke langa ʻaki hono fale. Ko e tokotaha ko ē, naʻa ne hanga ia ʻo tuʻutuʻu e ngaahi fakamole. Pea ne ngāue ʻaki pē nāunau, ko e nāunau maʻamaʻa pē. ʻA ko e fakaofo ko ē e talanoa ʻa e fāmili, kae ʻumaʻā e siasi he efiafi ni. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻosi ai e ongo fale ko eni, naʻe tatau tofu pē. ʻIkai ke ʻi ai hano kehekehe taha. Pea mei tuʻa. Ka ko e fakaofo ko ē e talanoa he taimi ko ē, naʻe hanga ai ʻe he tokotaha ko ē owner, ʻa e tokotaha ʻe hoʻona e ongo fale, ʻo fakafoki ange ki, ʻo foaki ange ki maʻa kinaua. Naʻe fiefia e tangata ko ē. E tangata ko ē naʻa ne ngāue kakato ʻaki nāunau lelei taha, mo e patiseti naʻe ʻoange ke ne ngāue ʻaki. Naʻe fiefia e tangata. Ka ko e mui e tangata ko ē naʻa ne ngāue mo langa fakavaʻinga pē fale. Tangi ʻo ia ʻo e tangata. ʻIkai ke ʻamanaki ʻe he tangata ni ʻe fakafoki ange ʻa e kī kiate ia ke nofo ai mo hono fāmili. Ko ʻetau moʻui, hangē ko e talanoa ʻa Sīsū. Ko e fale, ko hoʻo moʻui, mo ʻeku moʻui. Ko e fale ʻoku tau langa ʻi he moʻui he taimi ni. Ko e meʻa ia ʻoku langa. Fēfē hoʻo langa ho fale? ʻO ʻomi e folofola he efiafi ni. Ko hoku tokoua ʻi he ʻEiki ʻoku toka. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai puli ʻiate kimoutolu. Ko ʻene ngāue ko e tufunga. Ko e tangata langa. Pea ʻoku hangē ko e ngaahi talanoa ʻoku ou fanongo. Ko e tangata langa nima lelei ʻa Lokua Fale. Naʻa ne langa ʻi loto fale hono fāmili. Langa ʻi loto fale ʻo e siasi. Langa e moʻui e kakai Tonga kotoa pē ʻi he community. Pea toe langa pea mo e fāmili ʻo Veiongo, hono uaifi. Naʻa ma kiʻi kau tāmaki pea mo Lokua ʻi he langa e fāmili ʻo Veiongo. Ka ʻoku ou tui ʻoku nima lelei ange pē ʻa Lokua ʻiate au. Ka ko e tangata naʻe langa. Naʻe langa e tangata ko eni, mahino pē mei he tōtōʻonga moʻui ʻa e tangata ni, naʻa ne langa ʻene moʻui he feituʻu totonu. Ko taua eni ʻoku hoko atu ʻeta fononga. Fēfē hoʻo langa hoʻo moʻui? Talamai ʻe he folofola, ko e ʻosi ko ē hotau taimi, ʻoku ala mai leva e ʻOuna ʻo unu e ngaahi pou ko ē naʻe fakamaʻu taimi ʻo tuku hifo. Pea ne ʻomi leva e kingi ki he langa ko ē naʻa ke fai ʻi hoʻo moʻui. Mahuʻinga ke tau tokangaekina kāinga, kaungā siasi. Pehē ki he uitou, kaungā siʻi fānau paea. ʻOku mahuʻinga e langa ʻoku tau fai he taimi. ʻE ʻi ai pē taimi ʻoku ui ai ʻa e ʻEiki Māʻoniʻoni, ko e ʻaho ia ʻe ʻosi. ʻE Tōpua Falevai, ʻoku ongoʻi mā hoku loto he efiafi ni. Koeʻuhi, ko e toka ko ē moʻui ko ē, ko e moʻui naʻe langa fakalelei. Naʻe langa fakalelei ʻa e moʻui ko ē. Ka ʻoku talamai ʻe he fāmili, naʻe peseti 12 pē moʻui. Ka ʻoku ongoʻi mā hoku loto, ʻe kāinga kaungā siasi, he peseti 100 pē moʻui ʻaku. Ka kapau te u lau, te u fakatatau ki he langa fale naʻe fai ʻe Lōpua Falevai, ʻikai ke vāvā ʻo fita. ʻA e langa fale ko e langa moʻui. Talamai pē ʻuluaki Kolinitō vahe 3 veesi 9, ko ʻetau moʻui, ko e fale ʻa e ʻOtua. ʻOku lau ai, ko e temipale ʻa e ʻOtua, naʻe langa ʻe he ʻOtua maʻa e ʻOtua. Lolotonga ko ē ʻetau fononga ʻi he taimi ni, mahuʻinga ke tau tuʻu maʻu. Fai pē ʻetau langa. Langa fakalelei, langa fakahalahala, langa tokanga. ʻA e fale ko eni, naʻe ʻomi ʻe he ʻEiki ke tau tauhi. Kae mahulu atu ʻa e langa naʻe fai ʻe he tangata ni. Naʻe ʻikai tokanga ia ki he ngeʻesi tangata. Ka ko e tangata ko ē ʻi loto, ko e moʻoniʻi tangata. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e langa fale ʻoku ke fai. Meʻa hono ua ʻoku tokanga ʻa Sīsū he efiafi ni, he folofola he efiafi ko eni, ko e makatuʻunga totonu ke langa ai e moʻui, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko kinautolu ʻoku nau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea ngāue ki ai. Ko e tangata langa ia ʻoku poto. Ko Lōpua Falevai, ko e tangata ia naʻe siʻisiʻi ʻene fai meʻa ko e lea. Tuʻutuʻu pē ʻa Lōpua ia, ʻikai ke lea. Ka ko ʻene fakatokangaʻi pē ha meʻa ke fai he siasi, te ne ʻalu ʻo fai tokotaha e ngāue ko ia. Moʻoni e lau ʻa Sēmisi vahe 1 veesi 22, ke tau hoko ko e kau fai ki he folofola, ka ʻoku ʻikai ko e kau fanongo pē. Fiemaʻu ke langa ʻetau moʻui he folofola ʻa e ʻOtua. Mou ʻilo ʻa e hāmala pea mo e faʻo ko ē ke fai ʻaki ʻetau langa fale. Ko e talangofua pea mo e tui. Talangofua pea mo tui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻangāue ia ʻe langa ʻaki hotau fale pea mo ʻetau moʻui. Ko e folofola, ko ia ʻa e palani ʻa e ʻakiteki ʻo e ngaahi ʻakiteki, ka ko e ʻOtua. Pea ko ʻetau moʻui, fiemaʻu ke lalanga fakatatau ki he palani ʻa e ʻOtua. Ko e tangata tufunga lelei, pe ko e tangata langa lelei, ʻoku ne lava lau e palani. Pea ko e palani ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ka naʻe hoko ʻa e folofola kakano ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻa e makatuʻunga totonu ke langa ai, pea aka ai ʻetau moʻui. Talanoa Hepelū vahe 11 ki he kau helo ko ia ʻo e tui. Talanoa ʻa e lisi ko ē kau helo ʻo e tui. Pea mou ʻilo ʻe kāinga kae ʻumaʻā hotau siasi he efiafi ni, Ko e kau helo ko ia, ko e meʻa ko e ʻuhinga naʻa nau hoko ai ko e kau helo, pe ko e kau tuʻukimuʻa ʻi he tui. Koeʻuhi ko e kakai naʻe fanongo pē pea nofo. Ka ko e kakai naʻe fanongo pea nau maʻu ʻo lava. ʻI he kau fononga ko ē ʻoku fai ki he taimi ʻi ʻitāniti. ʻOsi hanga ʻe he ʻEiki ʻo fofola mai ʻene palani ʻi heʻetau moʻui. Ka kapau te ke taʻetokanga ki he palani, ka ke langa ʻaki pē koe hoʻo kiʻi palani ko ʻaʻau, tau tui pē ʻe ʻikai tolonga, ʻe ʻikai tuʻuloa ʻa e langa ʻoku tau fai. ʻIkai ke tau pehē ko e fale lelei, pe ko e moʻui lelei. Ko e fakaʻamu he efiafi ni, langa ho fale, pea ke langa tokanga, pea ke ʻomi e folofola ʻa e ʻOtua ʻo kanoni ʻaki ʻa e langa ʻoku ke fai. Muimui ki ai, pea ʻikai ngata pē ʻi hoʻo lau mo fanongo ki ai. ʻOku fiemaʻu ke ke ngāue ki ai. ʻO Lōpua, ko e tangata naʻe ngāue. Naʻe ʻikai ke fakatōpī koe, naʻa ne fakanima maka hono nima, naʻe mateuteu pē ʻa Lōpua. He ko e tangata naʻe ʻikai fanongo pē. Fakaʻamu ia heʻetau langa moʻui mo ʻetau fakataumuʻa ʻetau moʻui ki ʻitāniti. Mahuʻinga ke tau langa ʻi he tuʻunga totonu, pe ko e makatuʻunga totonu, ko e folofola ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e makatuʻunga totonu. Meʻa fakaʻosi, tokanga kia Sīsū he efiafi ni. Kāinga kae ʻumaʻā e fāmili he efiafi ko eni. Talamai ʻe Sīsū naʻe tō mai e ʻuha, pea tafe mai pea mo e vai, pea angi pea mo e matangi, pea faʻafaʻaki ʻa e matangi ki he fale ko ia, ʻa e fale ko ia naʻe langa ʻi he funga maka. Talamai ʻe he folofola, ka naʻe ʻikai pē ke mauea. Naʻe tuʻu taʻemauea e fale ko ia. Ko e fale ko ia naʻe langa he ʻoneʻone, naʻe tō mai ʻa e ʻuha, pea mo e vai, pea mo e matangi. Fakatokangaʻi e talanoa ko e folofola, pea ko e holo, ka ko ha holo ʻa e fale ko ia. Ko e holo lahi. Fakatātā e ʻuha pea mo natula ki he ngaahi ʻahiʻahi ko ia ʻoku tau fetaulaki mo ia heʻetau moʻui. Hangē ko e fanongo ki he failotu ʻa e faifekau tauhi, taʻu ʻe 19 naʻe kūmuni ai ʻi loto ʻe Lōpua e faingataʻa. Ka ko kinautolu ko ē ʻoku nau lava ʻo tangi ʻenau tui lolotonga e faingataʻa, ʻoku ʻikai ke nau vā mamaʻo nautolu mei he ʻEiki ha taimi. ʻOku nau faʻafaʻaki pē ʻenau moʻui ki he ʻOtua he taimi kotoa pē. Fakakaukau ʻe taha, ko e ʻuha pea mo e vai pea mo e matangi, ko e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau langa fale, ko e langa moʻui ʻoku tau fai he taimi kotoa kitautolu, kuo pau pē ke ʻi ai e ʻaho te tau tuʻu ai he ʻao ʻo e fakamaau angatonu, ka ko e fakamaau māʻoniʻoni, ko e fakamaau motu atu. Tokanga ki heʻetau moʻui, pea mo e langa moʻui ʻoku tau fai he taimi. Naʻa tau taʻetokanga, pea hoko mai ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe kaupōʻuli ki hono fofonga. Ko e meʻa ko ē naʻe lilo, ʻoku ne ʻilo ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e fakaʻamu ia he efiafi ni, ʻe siasi kae ʻumaʻā hotau kāinga, tau tokanga, tokanga ke langa, tokanga hotau fale ʻetau moʻui. Pea langa e makatuʻunga totonu ko Sīsū Kalaisi. Te tau lava ai ʻo talia e ngaahi ʻahiʻahi ko e fononga ʻoku tau fai he taimi ni. Kae pehē, te tau tuʻu fietuʻu ʻi he ʻaho ko ia ʻo e fakamaau. ʻI fakamāʻopoʻopo atu pē muʻa he efiafi ni, fakakaukau ʻoku ʻomai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, 2 Kolinitō vahe 5. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, pea neongo ʻe vete ʻa e fale ni, ʻa ia ko e kiʻi tēniti pē, ka ʻoku ʻi ai hotau ʻapi. Hotau ʻapi ʻi he langi. Naʻe ʻikai ngaohi ʻe he nima ʻo e tangata, ka naʻe ngaohi ʻoku ʻi ai pē ʻa e taimi ofi mai te tau maʻu hotau ʻapi ʻi ʻao. ʻApi ko eni naʻe foki ʻa Sīsū ʻo langa he taʻu ʻe 2000 tupu. ʻOku fakaʻuta ange ke fakaʻofoʻofa e ʻapi ko ia. Kapau ʻoku tau fakaʻofoʻofaʻia ʻi he ngaahi fale ko eni naʻe langa pē, tau sio ki ai, langa pē he taʻu ʻe taha pe māhina ʻe ono. Fakaʻuta ange ki he ʻapi ko eni. Ko e taʻu eni ʻe 2022 ʻa e langa hotau ʻapi ʻi ʻao. ʻEtau fakaʻamu, ʻetau fononga. Kapau ʻe tonu e langa pea mo e fakavaʻe ʻetau moʻui, ʻe ʻikai ngata ʻetau moʻui, ʻetau moʻui pē ʻo aʻu ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Himi ʻe Himi tuku, ʻetau hiva ai. 383, himi 383. Ke u ʻi he ʻEiki pē, kau mai ʻaki koe. He vani e lea ko ia ʻi hoku ʻatamai. Mo u fononga au, kau hangahanga fai. Hikihiki tēniti ʻo fai. Ki he konga ko hono fakaʻosi. Ke u ʻi he ʻEiki pē, siʻi talaʻofa. Ke te kaveinga ʻaki pē, kae ʻoua ke aʻusia. Mo u fononga au, kau hangahanga fai. Hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. mo Siope. Ko koe pē naʻa ke foaki. Ko koe pē kuo ke toʻo. Kae fakafetaʻi pē ʻi he huafa māʻoniʻoni. Tamai, mau fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻi he taʻengata homau laumālie. Fakataha pea mo e siasi kae ʻumaʻā ʻa e kāinga ʻofa mai. ʻUlumotuʻa kae ʻumaʻā e fakaʻeiki. Uitou mo siʻi fānau paea. Mālō homau tangata maʻu. Mālō homau koloa. Pea mālō homau ʻa e moʻui lelei. Ke ako ai ʻemau moʻui. Ongo ʻe Tamai ʻa e māvae ia. Taumaiā ko e siu pē ki tuʻa tolu. ʻIkai toe fai ha siofi. Ko ʻemau fakaʻamu pē ʻEiki ke mau fakanima maka ʻi he langa moʻui ʻoku mau fai ki ʻitāniti. Koeʻuhi ke hili homau ngaahi ʻaho, ʻi ai homau poto ʻi he tafatafa ʻo langi. Ko ia e ʻuhinga e fakaongosia, fakakukafi ʻoku mau fai he lotu. Ko ʻemau fakaʻamu pē ke mau ʻi he feituʻu ʻoku ke ʻi ai Sīsū. Ka ko e hala ia ʻoku ʻomi ke mau fai ai ʻemau fou atu ki ʻitāniti. Ko e hala ʻoku papa. ʻE fakafetaʻi ʻoku ke palōmesi mai ʻEiki. ʻOku ʻikai ko e mate ia ko e ngataʻanga ia e moʻui mo e talanoa. Ka ko e kamataʻanga ia e moʻui foʻou. Ko e moʻui taʻengata. Mo e ʻofa. Tamai, mau kole pē ke fakanofonofo hoʻo folofola he efiafi ni ʻi homau ngaahi laumālie mo homau ngaahi loto. Ka noni ʻaki ʻemau fononga, hoko atu ʻemau fononga. Ka mau fakafetaʻi pē ʻEiki. ʻOku moʻoni pē ʻa e lea Tonga kuo mapaki e fā. ʻOku kei ʻalaha pea mangato. Loto fale fāmili, loto fale siasi, loto fale kominiti. ʻA e ʻalaʻalaha, ʻa e langa moʻui lelei ʻa e fai ʻe he Tamai ko ia. Mau fakafetaʻi pē kimautolu ʻEiki naʻa mau kau he fetākinima he pilikimi ki ʻitāniti. ʻAho ni kuo ke toʻo ʻEiki. Fakafoki ange kiate ia. Haʻu ʻo huo maʻu ʻa e tofiʻa ʻo teuteu ʻo Tamai. Mau fakaʻamu pē ʻEiki ke fakakakato ʻa ʻemau tokanga ki he langa ʻoku mau fai. He ʻilo ʻEiki te mau kau he fakamoʻoni. Fakatala mo e tamaioʻeiki faitōnunga ko ē. Talangofua. Naʻa ne ʻutangi mei heʻene tui ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Tamai, hanga mai, faitāpuekina mai siʻi fofonga uitou kae ʻumaʻā e fofonga e fānau paea. Tuku pē ʻEiki ke nau maʻu pē loto lahi he fononga, heʻenau sio ki he langa moʻui pea mo e langa fale naʻe fai ʻe Lōkua ʻe he ʻEiki. ʻOsi pea fakatapui mai ʻe he ʻOtua. Hala ia ke hoko atu ai he fononga. Tamai, ʻikai ngalo ʻemau lotu, fofonga e tangataʻeiki palesiteni, pea mo homau Mōsese, pea mo e ngāue mamafa ʻa e ʻOtua. ʻI fufua mai ho Laumālie, fakakoloa e moʻui ʻo e sevāniti, ʻaki e koloa fakaʻitāniti, fakakakato ʻaki homau fatongia. Tamai, mau kole pē, Tamai, ke ke fakahoko ʻemau ʻofa. Ka ko ʻemau talamonū ʻi homau tokoua ko ē, ka ko e tangata ʻa ʻElohimi ʻi ʻitāniti. Fai pē ʻemau lotu, mau fakaʻamu pē ʻEiki ʻe toe fai ha feʻiloaki ʻi he pongipongi koula, ʻi he pongipongi langilangi, ʻi he pongipongi ʻo feilaulau mai ʻAfio. Fakatapui, pea nofo ko ia ho Laumālie. Ko ʻemau lotu ē mo ʻemau hū, mau kole mo hū ʻi he ngaahi tāpuaki, ʻo aʻu ki hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻoku mamaʻo ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻatamai kotoa, ʻe maluʻi homou loto mo hoʻomou fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai ʻa e uitou kae ʻumaʻā e fānau paea, ʻa e Palesiteni pea mo e Siasi pea mo e kāinga, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakatulou atu. ʻOkua, toka pē ʻo fakalakepā. Tuku ke u fakahoko atu hota fatongia. Fakamālō ki ho kāingalotu ʻa ē naʻa ke ʻofa ai. Kātoa e lotu. Ko e faingamālie ko eni, fakafofonga atu ʻa e fakamālō ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau paea. Fāmili, mālō atu kiate koe ʻi he tautuʻua, ʻi he failotu ʻuluaki, ʻo aʻu mai ki he failotu tāpuni ʻo e efiafi ko eni. Ko e moʻoni, ʻoku fai e pilikiuma. Ui ko Ko e hā ke tama ko, ko e hā? Ko te mou hoko.